It's Bernardo on the beat. Yïn ca lor ɣa piɔ̈u mɛnh yen diɛi nhiaar. Du cieŋ nhial aca lony në pïïr jut cïn athiëëc ba ya bäk kuat. Ee kë piɛth ba pak ë raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi yï mɛnhdu yï amit. Acïn kën apiath cï nyiëëc cäk piny nɔm awɛr mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u ba yï lor mɛnh yen diɛi nhiaar. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya ee. Welcome to the world, okay, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, okay, baby malaika. Welcome to the world, okay, baby malaika. Happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya ee. Welcome to the world, okay, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, okay, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ë pïïr diɛ̈ wïc acam ada yïn ë many ɣɛɛr piny cë ya yïn bu lor wɔ mɛth cë bɛ̈ndu na wai. Thank you. nyin ku Palɛ̈ɛ̈u ku paan Alɛ̈k. Ku kë bäär kënë Pawïïr, ku na jɛ bɔ̈ nɔm aŋot ke ye mei wun. Adɔ̈ɔ̈r yïn ke ŋuny ye mei, yï aman. Aŋäär bɔ̈ tëëri ke cïn mɛn, wa cïn pïïr alɛ̈k. Ke man ku acie thiëc raan rɔt yök, yen wa dun wunda. Aŋäär bɔ̈ tëëri ke cïn mɛn, wa cïn pïïr alɛ̈k. Ke man ku acie thiëc raan rɔt yök, yen wa dun wunda. Aŋäär bɔ̈ tëëri ke cïn mɛn, wa cïn pïïr alɛ̈k. Ke man ku acie thiëc raan rɔt yök, yen wa dun wunda. Ku lic kɔc wën tim wei. Arëër an cï cuɛɛc ë wiɛ̈r awiɛ̈r wa kut riëëc kedhie. Ayaŋ de na wun Dawid, ku kun Malual abï wɛɛi piny kɔ̈u wël. Ayaŋ de dhur ɣɔn tim de wun yïn. Ku na ŋö dïït adï kueen ë athɛɛr ɣɔn, ku thöŋ ke Baibul aŋäär wuɔ̈ɔ̈r, ɛn aŋäär juɔ̈ɔ̈r. Ma kuën liec wek nɔm wɔ cï ke piŋ ërin, wa thöŋ ke Baibul aŋäär wuɔ̈ɔ̈r, ɛn aŋäär juɔ̈ɔ̈r. Ma bär wun dak ayï path ma ku dït awär akɛ̈n ɣɔ̈k, aŋäär wuɔ̈ɔ̈r, ɛn aŋäär juɔ̈ɔ̈r. Ɛn cï thiëŋ abäk wël, yen aye tëër ke dhïc cïn cak raan pïïr, ɛn cï thiëŋ abäk wël, yen aye tëër ke dhïc cïn cak raan pïïr, ɛn cï thiëŋ abäk wël. Ke man ku acie thiëc raan rɔt yök, yen ŋa dun wunda. Aŋäär wä dëëri ke cïn mɛn, wa cïn pïïr raan däŋ. Ke man ku acie thiëc raan rɔt yök, yen ŋa dun wunda. Ku lic kɔc wën tim wei. Aya ɛn cï cuɛɛc ë wiɛ̈r awiɛ̈r wa kut riëëc kedhie. Ayaŋ de na wun Dawid, ku kun Malual abï wɛɛi piny kɔ̈u wël. Ayaŋ de dhur ɣɔn tim de wun yïn. Ku na ŋö dïït adï kueen ë athɛɛr ɣɔn, wa thöŋ ke Baibul aŋäär wuɔ̈ɔ̈r, ɛn aŋäär juɔ̈ɔ̈r. Akun liec wek nɔm wɔ cï ke piŋ. Thank you. jɔ la tueŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen wɔ cï Nhialic bɛ leec arëët, akuc cïn wɔ kony ë kenïïmde, ku cool cï wɔ cool, abuku köök kaar ëde. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, ku wɔ leec Nhialic arëët. Ë luɔi cï looi tënɔŋ acut, ayen Nhialic leec, ku yen acï wɔ ke bɔ̈ tënë wɔdhie, ee buk Nhialic bï dhuɔ̈k lɛc. Yecu Kërtho acï muk ke bec, ke ye muk kɔc cin, abï piny bɛ käi, ku ber thaai, ku yen kakë cakë tïŋ ëmandɛn acï Nhialic thiëëc, ka cï ya raan ka nɔŋ guɔ̈p pïu. Ee blessing arëët tënɔŋ Yecu Mathia. Fa na kënë acä lueel rin wën, ku lueel Amɛɛri ya raan rɔt, ka bï wɔ ye lɔ̈ŋ, ke ɣɛn bä piɔ̈u miɛt ku jaar röt. Fa wek kɔc tɔ piny wedhie, wek Kërthiano, ku wek ya buk läŋ kenë wepiɔ̈th ke we lec Nhialic. Ë luɔi cï looi tënɔŋ nyan thiin kënë. We nyic bɛ̈nyde acï bɛ ye run ke tɔ piny, ku acï Nhialic acï bɛ jɔ jɔt röt ayen ke kën. Ee lɛc arëët. Kë kën wek wɔ tïŋ wɔ diɛ̈r arëët ëtënë. Ëkööl, ëkööl piɛth, ëkööl kɔɔr bï wɔ diɛ̈r wɔdhie, ke wɔ mit piɔ̈th Nhialicda nɔm. Ku yen aya dïn Nhialic diëër wën ë määth ëtënë. Ke thok cï tuɔl ënɔŋ wɔɔk, ke wɔ ye family paan ë Biöör. Ai thok ke rou, ku atul wäär aköl kedhie. Wël anë dïït acï aa raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n, Maketh Gäk acï nyin jäl, ku jɔl aa uncle da, Ajäŋ Biöör Duɔ̈ɔ̈t, acï nyin jäl ke kɔc dït ke family diɛ̈. Fa yen acï wɔ ye diɛ̈r arëët, cuk diɛ̈r arëët, të kööl aŋäth ku ke bï wɔ diɛ̈r, buk Nhialic leec. Kë cɔk wɔ cä dhil röt wën, ee buk Nhialic bï dhuɔ̈k lɛc, buk lɔ̈ŋ, ku ba rɔt dhuk. Yen aya në lɔ̈ŋ ë lööm, ba bɛ̈n ba bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë, ku ba looi na ca dɔc jäl baden, ke ke lɔ̈ŋ ke cɔk ɛn jɔ bɔ̈, ba Nhialic bï leec. Ku ka cï röt looi family atɔ̈, lakin Nhialic yen ke tueŋ. Fa ɛn, ama Nhialic aba leec, nyan kääcda Rebecca, acun Duɔ̈ɔ̈t, abï din töŋ ë lɔ̈ŋ abï tääu din ciɛkic. Ku ba Nhialic jäl bï yiɛ̈n lɛc, këpiɛth cï looi din aa lɛc. Ya lɛc yen ya riɔmda tɔŋ bäny de wei, ya lɛc yen ya riɔmda tɔŋ witiɛk. Ya lɛc yen ya riɔmda tɔŋ bäny de wei, ya lɛc yen ya riɔmda tɔŋ witiɛk. wek kɔc ke dhïtheen, ku jɔ a kuanden ëbën, yïn Yekoba Nhialic dït, yen kony wɔɔk, ku miɔc wɔɔk na thiɛɛi thok, agut bï lɔ gup, cï kööl ben pial, ben ë mɛnh ëbɛ̈n bei. Kënë athiëc yïn rin Wän kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Cuku leec Nhialic de athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, wun ë kac de piɔ̈u, wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Nhialic ee kɔc nhiaar piny nɔm, ku miɔɔc kɔc ë wään töŋden ë bɔ̈ bei, bï raan ye gam bï aa cuɔk ye thou, ku bï aa naŋ pïïr athɛɛr. Cuku leec diäŋdït cï nhom ku cï thiëëc në luɔi dït ca looi në wɔɔk. Yïn nyan awundu cïn a jɔt ɣok cï naŋ run ë bëcic, ku ca thiëëc, ku ca yiɛ̈n guöp pïu ken ka thiëëc në luɔidu yïn Bɛ̈nydït. Ke cïn raan ë nyic en an ben bɛ cath yïn diäŋdït cï nhom ku cï thiëëc. Wo lec yïn wedhie wo Kërthanokun cï bɛ̈n ëtënë agut cï kɔc tɔ̈ baai. Wa cï wo cin taar yï nɔm diäŋdït cï nhom ku cï thiëëc. Buk yï dhuɔ̈k köc de lɛc Nhialic Yakoba në luɔi dït ca looi në wɔɔk. Ku taarku wo cin yï nɔm Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r buk dhiɛc yï läŋku, ba gɔɔl piny në rɔŋ cï rɛɛc be lëu, ku ba tɔ̈ wën ë yen, bï ke pïuken tɔ̈ në yeguɔ̈p yïn Bɛ̈nydït de paannhial ku piny, bïn ke ye kony agut bï ke dhiëëth, ke pial ë guɔ̈p yïn Nhialic de athiɛɛi cïn kë rilic tënɔŋ yïn, agut buk yï dhuɔ̈k köc de lɛc, cï man cï wai ye juiir Elizabeth Aläŋ ë Kuir. Ke lec Nhialicde, lɔŋ ë yï diäk, ke ye lɔŋ ë yïn Bɛ̈nydït, ɣɔn bï yen ke cam ë cökke, acï Kërthanok kedhie bï cɔɔl abun ke ka ke Nhialic ku jɔl aa kɔc ke kuat, bï Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc yïn Bɛ̈nydït, ke wɔ kuc kë tɔ̈ kenë yen. Na wäär cï tuɔl ke nɔm guöp pïu ka athiɛɛi, ke ka cï kɔc bɛ bï cɔɔl ku be ku lɔ̈ŋ yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Ku në ye köölë, ke ke ye cɔl baby shower yïn Nhialic de athiɛɛi tënɔŋ riny thii, ee ya lɛc tënɔŋ keek bï ke yï leec ë pïu cakë tääu në raan guöp, ku ka yï ke yï lɔ̈ŋ, ba ya kut ku ba gël, na dep ke tɔ̈ɔ̈k de rɔ̈u, agut bï dhïn ë pial ë guöp, yïn Bɛ̈nydït de athiɛɛi, abuk bï tääu në yï cin yïn diäŋdït cï nhom ku cï thiëëc. Pal wɔ karɛc wɔ ku yen wɔ athiɛɛi thöm, buk ye luɔi gɔl ë yïn, ku thölku në yïn, ba kɔc thiɛɛi kedhie cï man cïn ke bɛ̈i në ɣɔ̈lic, ku kɔc ŋoot kueeric, agut cï dɛ̈k pinyda, ku ba ke bɛ thiɛɛi bï ke buk në ɣɔ̈nken, agut en cï kɔc ke bɔ̈ në ɣɔ̈n mec. Yïn Nhialic de athiɛɛi në rin Wä, rin kedhie, në rin Mïr, ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic cɔk wɔ ril. Thiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiɛɛr Nhialic, man ë Jɔŋdït Ajik, ya tɔ̈ në wok Jɔthɛp. Amen. Yen apiɛth, wo bï jɔk luɔida. Ka ba ke kɔn caar tueŋ tënë, wo nɛŋ amɛɛnkua, amam ë diäär tɔ̈ ɣöt tën, të le yïn bei ka ba you on your left. Amam ë röör atɔ̈ outside, na lɔ straight, ke ka ba you on your right hand. So, ee kënë ka ba kɔn caar tueŋ. Dɛ̈ŋ rɔt ba lueel yadä? Dɛ̈ŋ rɔt ba lueel ya, na ye raan kuc ɛn kam bä rɛ̈n lɛ̈k yïn. An ee cɔl Adun Col Majök, an ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Na la Kɔŋɔ̈ɔ̈r tëë yic, ka an nyan Atuŋ Padɔ̈ɔ̈r. Na la Padɔ̈ɔ̈r tëë yic, ka jɔ ya nyan wun Ajak Apuɔt, an nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r Pawïïr ë ŋɛ̈t diɛ̈ kan. Ku ɛn acï jɔ bɛ jɔl aŋiɛc yïn daai ɛn Mary. Ɛn acï jɔ bɛ riar arëët, acï ɣet paan ë cɔl Duk. So, an man flower, ye wek flower tïŋ arëët ë tïŋ ëbën. Yeah. So, luɔida buk gɔl, raan ba kɔn cɔl tueŋ ë man Alɛŋ Yuɔɔt, yen ka ba cɔl ku bï lɛ̈k barnamij cɔl wok ca bɔ̈ mɛn thëë. So, ka kɔk Nyandeŋ na tɔ̈ kë yï bï bɛ tueŋ. Ee nyin. Ee yen, wok aba muɔ̈th kedhie rin Nhialic, bɛ̈n cï kɔc bɛ̈n, alɛɛc ɛn lëu wok Nhialic. Yɛn ɛn ë cɔl Nyandeŋ Abraham, ɛn ë nyan Yökul. Thank you, thank you, Nyibɛi. Thank you, Nyaflower. Thank you. Thank you. Yɛn abï rɔt ka lueel, anë cɔl Nyandeŋ Abraham, Abraham Makur, anë nyan Yirol. Kɔn tiŋ Yuɔ̈t Pakɛ̈r, tɔŋ pan Yuɔ̈t, Malɛk. Alɛɛc ɛn lɔ bä kaŋ gäm kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n ëbɛ̈n, kuan cie jam kɔc nhïïm is first time. Ke wɛ̈t ë kë important acä pol bä bï jam tɛ̈n kɔc nhïïm. Ë kë important acä pol bä bï kɔc tɛ̈n ku ban jam. Nyin kääc ɛn tɛ̈n, acie nyin diɛ̈. Acie nyin diɛ̈ kääc ɛn thïn, because anë kaak tɔŋ acut. But akël ɛn kääc nyin man acut yic ɛn kääc ɛn tɛ̈n. Wën bäk kɔc luɔi welcome kɔn yic tɛ̈n. Kënë acut, wok aa rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, wok aa piöl loc, wok nɔŋ käkuan rɛ̈ɛ̈r ke wok cï wok ke nyuc. Ku cï wok ke päl lɔ tueŋ, ku lɔ tueŋ tɛ̈n dɔ easy të cuk puɔl. But acut acï tak for some years ë tuany. Ka lɛɛc dhuk Nhialic, ë the same käk kuany cath ke wok käk. Ka këdan alɛɛc ɛn buk dhuɔ̈k Nhialic. Acut acï tuany, ku acï Nhialic thieei. Maybe ë tï ë rilic, can bï Nhialic bï tïŋ bï dhiëth tɔŋ diktor. But kë cï Nhialic looi alɛɛc, ënë ku dhuɔ̈k Nhialic, ku ënë kë päl bï wok cɔl akäl, ku buk luɔi baby shower ë kööl kan. Another thing, maybe na question kɔc nhïïm, question tɔ̈ wɔ nhïïm, acïn raan bï ke bɛ̈ɛ̈r, këdan ë miɛt puɔ̈u, ɛn bï wok tɛ̈n acïn kë bɛ̈ɛ̈rku. Buk Nhialic bï liec, ku diëërku, ku luku enjoy ka acut, ku luku acut support, ɛn ë kë bïïku tɛ̈n. Të wok tïŋ, baden bä wok tïŋ wo rɛ̈ɛ̈r kursi, kɔn nɔŋ käkuan rëër wok keek. But then raan ë ku luɔi welcome bï a free, duɔ̈k röt mɛt wok, ku yak free. But wok aa mit puɔ̈th, wok aa puɔ̈th miɛt ke kɔc rëërdan tɛ̈n. Alɛ̈ŋkuer, alökï buk gäm alɛɛc ë kë cï looi, because yen looi kän. Ku Alɛ̈ŋkuer acï amanden tɛ̈n. Ë wɛɛcden, but Alɛ̈ŋkuer ë manden, ë man acut. Acut, ala bɛ̈n acï bä free. Bä welcome looi ke kɔc tɛ̈n. Ku kë tɔ̈ ke yï cut tɔ̈ ke ya bï Nhialic tek. Acïn kë rin Nhialic cïn të bï cïn ë gäm yïn, abï luɔi delivery, can bä ke bɛ̈ɛ̈i bei, abï kuany kɔ̈k kɔc yï lɔm cïn kë rin tɔ̈ Nhialic. Kë rin wën bä man ku yök, acïn Nhialic gäm yïn, acïn kë bɛ yï riɛl. Ku aduɔ lääu bï bï lɔ duur. Ku kɔc ëbɛ̈n aa ka yï lɔ̈ɔ̈m, acïn raan rɛ̈ɛ̈r cï ka yï lɔ̈ɔ̈m. I think yɛn acï thök tɛ̈n, acïn jam dït tɔ̈ ka yɛn. Thank you, feel free. Call ë hall duɔ̈n ku bäk rëër thïn. Malesh, anɛŋ kë thiin ca waan ke ka lueel. Ajuɛɛr loiku tonight, aloiku wën ë man Bul Akɔn, atɔ̈ piny tënë Yär Gäräŋ. Ana ca bɛ ajuɛɛr ka bɛ lɛ adɔm thok microphone ku be jam. Nyin bï bɛ̈n man thiëëc jiɛɛm wɔ tënë. Wɔ cï Naar, Naar Acut, ku Malɛn, ku Naar Aker Cök, acï wɔ marriage Naar Abeth tonight. So, yïn juri jɔl abɛ̈i. Gɔl awɛr, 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 awɛr. Yïn abɛ̈i, yïn ŋa dɛ̈ nyin. Wek Naar, wek panɛ̈nda, wek anɛ̈ nyin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn abï rot lueel, kɔc aa ya ke tïŋ ke cath arëët. Rin kï ke ka ba kek lɛ̈k week, të nɛŋ raan kuc ɛn, an cɔl Atɔɔr, Atɔɔr Dau. Ɛn abï ɛn kɔ̈k bɛ̈n paan Kɔc. Ku ɛn ayï liɛth thiak abï paan Alëu. Yan ke man Alëu yen an ë dït, na kɔ̈k ëbɛ̈n abï yïn bɛ thiak yï man Alëu. Yïn ye kääc an thïn mɛn thɛɛi. Yïn ye kääc an thïn mɛn thɛɛi, ɛn an kɔ̈k acut. Acut ë cä acut kun jɔŋ dut. Ë kun jɔk abë paan Alëu. Ku yen yïn ë la kääc an thïn mɛn thɛɛi, ɛn an kaak. Të nɔŋ ruɛɛk abë cï bɛ̈n ëbën, ke ka lë bï raan däŋ lɔ yök, ke luel an, na dɔc Atɔɔr dɔ jam ruɛɛk ke yic, ke abë ye caal ye kɔ̈u ciëën, cän bï bɛ kɔ̈ɔ̈th. Yen ɣɔn aca kɔɔr dɔ aya kɔɔr ba nyɔk luɛk, luɛl ruɔn aber, akɔɔr ba bɛ̈n ciëën, ku buk thurɔ buk dɔm. Acan ke ye luɔi ke ye köölë aa thiɛɛi. Nyan thiin kun jɔk, acäkï tïŋ tënë kɔc ke Brisbane ku jɔ kɔc ke paan cɔl Piɛl wään tɔ̈ thïn. Yen acï tuany arëët. Ku ka cï Nhialic acï bɛ mɔ̈ɔ̈r acï thiëëc yen kak cuk tïŋ tɔ̈ tɔ̈ en. Ke cɔl madhiëth tik ëbën ë piɔ̈u miɛt, të nɛn en tïŋ tɔ̈ cï bɛ̈n a cut. So wok ke wo yen a wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, tɔ̈ tɔ̈ cut bɛ̈n jiɛɛm wo. Yïn acun kun jɔk yïn bï dhiëth pial guɔ̈p, Nhialic kenë yïn. Ku ka ba thɔ̈n week, week an, bï baai tënë pɛɛi 12. Ku tiŋ ë cɔl Alɛ̈k Kuën, ayï wo pɛɛi 12. Aca bï cɔɔl, ku guiir an, mïth ke kun jɔk. Mïth ke kun jɔk aa bɛ̈n baai, bïk panɛ̈ɛ̈n bɛ̈n tïŋ, ku wo cath an time. Alɛ̈k mïth ke kun jɔk, luel ɣɛn anɔŋ këdï ya looi, wac, wacdun raan piɛth arëët. Alɛ̈k ë kɔc kɔ̈k aye cieŋ, ku ka cieŋ week cï mamadun. Yen aa jal lɛ̈k wek alë. Të nɛŋ ɣɛn ala tɔ̈, ku nɛŋ këpiɛth cï raan kɔn luɔi ɛn, ku cï anɛŋ kërɛɛc bï la luɔi amiäk ciëën, ke kë ɣɔn tueŋ aya tääu, ku cïn en kërɛɛc luɔi. So, aya lɛ̈k wek mïth ke kun jɔk, wɛ̈thii aliu. Kɔc bäk wac wacdun bäk tïŋ apiɛth. Wek ye ke dhiëth ëtök, lakin cieŋ arëët acï tök. Kɔc aa cie cieŋ të yen raan kën dhiëth ke yïn. So raan nhiaar yïn yen ke yï lueel këpiɛth. Yïn acut aca tïŋ cï wac wacdu looi. So ŋiëër aye raan däŋ aye tïŋ, acuk tïŋ wo community. Wo nɛŋ ruɛɛi ke tök panɛ̈ɛ̈n ë kun jɔk aa dac cuek. Ku ka cï raan ë dac cuek ye kë nyïïc ke bï nyin puɔth dhɛn, ke ŋa lë ben ë lueel. Ala tɔ̈. So yen aja kuc na cuk man cï ka nhiaar cän ba lueel alë ke kun jɔk, panɛ̈ɛ̈n en ë dac cuek. So anhiaar ba mention ë cä bï waan ke bï a tek thok. Wek ruëëc kuɔ wo ya bel. Yïn a. So, abë aŋiɛc kë baai tënë wo lik arëët, lakin mïth ke nyïïr, të nɛŋ kë looi ka luel an, amɛnh nyan abë, an, amɛnh nyan abë, an, amɛnh nyan abë. Yen kë tï anhiaar a Brisbane, especially paan ë Gɔc. Wään bɛ̈ɛ̈i an, na lɔ ku jɔ luel an, an Pakuɛɛk, an, paan ë Gɔc, an, go mïth kë luel yen kënë. Acï mïth kë bɛ̈n ë mama, wo cï paan abï ye Brisbane bï ŋa ruääi ke yïn. So, paan bï käk acak bɛ yöt tënë ke paan Alëu abë kun. Acï Brisbane acï dɔm, we ca kek lec an, amit piɔ̈ɔ̈th arëët. Acut acï cath lëu bɛ̈n piny, or abuk bɛ yiën time, ke ke cuk bɛ thur yen. Ke ka cïn bï wo ye bɛ looi, wo bï thur abɛ yiën. Ɛn amit piɔ̈u ke Atɔɔr, ku cï wuk kɔɔr bï a wo bï nyin bɛ jɔt ke wo ë naar. We ca kek lec arëët, nyin awën ë dac cuek, anhiaar ba mention ya, ku ɛn anyi thok jam. Thank you, we ca kek lec. Në rin ke Bɛ̈nydït, ee yen kɔc Nhialic. Wä lec Nhialic ëmën käu, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen wä Nhialic leec, an bï rin cï ka lueel, an ë cɔl Aciɛl Adun Anyuɔn Akuɔt. An ë Nhialic gam, ke ye dulöŋ diëc Madït agam. Nyin kääc ɛn tënë nyin ë kanitha. Ka kanitha aa ye tɔ̈ Brisbane tënë kedhia, tɛ̈n acïn raan dɛ̈ bï bɛ bɛ̈n. Kë cɔl baby shower acïn kë juëc ye ke lueel, lakin miɛt piɔ̈u. Ee wɔ ca yïn ke nyin wɔ ye kanitha, ku na ye nyin ë löŋ, ke na cuk löŋ lieu thok, ke wɔ ye kanitha ai, ke yen ke jamda kënë ëbɛ̈n. Na wën tɔ̈ tɔ̈ miɛt piɔ̈u thïn, ka juëc ke cï nyan thiin ë duut, ke wɔ go cï bä ŋën wä rëër ɣɔn week, ke wɔ ye märkuön. Kë cɔk wä rëër, ee luɔi cïn Nhialic cïn riɛl de nyuɔɔth. Naŋ acuk. Cän ë këlɔn bï en wai wai de kɔc cɔl awɔc ëbɛ̈n ë ruli, ku jɔl jäl ler panda. Na cï la tuany, ka cuk dhiac, ka cuk piŋ. Na cï Nhialic cï luɔi de looi man köölë, ake la bɛ̈n ke naŋ guöp piu, ke wɔ la piɔ̈u yum, ke wɔ ca rëër, wɔ cie bɛ bɛ̈n ë baby shower. Na ye raan cïn condition cï yök, ku cï tɔŋ yök, ku cakë baby shower gam ke yï luk, yïn tëc ku luel luathkë. Lakin na wën na nɔŋ ŋöth tɔ̈ thïn, ke la rëër wɔ wan wek man kä we diäär thii. Ee miɛt piɔ̈u na wɔ, ku miɛt piɔ̈u paan nhial. Yen ke wɔ ye luek ke Queensland, ayeku luek ke Brisbane, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ayï Nhialic lueel yï ŋöth tääu yiic. Ëman köölë ye ŋöth yïn acut, yen ka cï rëër tënë yïn naŋ Nhialic. Ë Nhialic yen ke wan acuɔ̈ɔ̈c ë ɣöt kɔc yen, na wën cuk röt wai waidu piŋ, ke wɔ bɔ̈, buk bï kɔ̈ɔ̈c ë wai waidu kɔ̈u. Ë waidu wën aya luel awëër muɔɔrduön ë dhiëth week. Aya luel aye cï muɔɔrduön wä dhiëth, lakin kë looi alɛ, awär kë cï muɔɔrduön looi. Në cäŋ cï ŋɛn week ke wai kɔc wac cak piai bɛ̈n cï man wäär an, ke gɔn bɛ̈n ë wä ku jɔkï bɛ̈n acök. Lakin ka looi alɛ kek aa yen wɔ ke piɔ̈ɔ̈th ayum. Ku ka kulë nïn alɛ, ayen Nhialic ë kɔc kony. Cän na yï raan cï dhiëth ke yï luɔ̈i në piɔ̈ndu ëbɛ̈n, ku në täŋdu ëbɛ̈n, ke Nhialic aloi luɔi. Ye riɛl Nhialic, acuk nyic në yeköölë wek kɔc Nhialic. Ku wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, agut raan cïn bɛ̈n alec Nhialic ë piɔ̈u. Alec Nhialic ë piɔ̈u cän ee ye këdït ë gäi, ku raan ë tuany ë nyan thiin, ku na cï Nhialic wël man köölë ke yak piɛth. Ka yen wɔ piɔ̈ɔ̈th ayum, ku wɔ ye kɔc Nhialic wën, ke ke ye luel ayï Nhialicdu yï moot tueŋ. Yï Nhialicdu yï moot tueŋ në thaa thok ëbɛ̈n, ke yïn dun ë dhäär Bɛ̈nydït jök. Cän na yen ca kuäc jök piŋ, ku cakë them ka yïndë, ke ka ka ye ke tuɛny wei. Ee jɔth ke rɛ̈c aa ye ke tuɛny. Ee jɔth ke rɛ̈c aa cï ke tuɛny në man köölë, ka raan ëbɛ̈n ë piɔ̈u la yum wek kɔc ke Nhialic. Ɛn cï bï ber arëët cän yen kë loi ku wɔ baby shower. Ku baby shower acïn ë jam thïn arëët. Ee kë ye looi ë ya miɛt piɔ̈u bï kɔc pol en ke kë ye looi. Ku na wën, ye kë naŋ yic kë condition cï kan bɛ̈n thïn, en ka cïn naŋ jam arëët man, kɔc kerou, kɔc kediäk ku cï jam ke enough. Yen wek kɔc ke Nhialic, ku wek kɔc ëbɛ̈n wël cän bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Nhialic, ee ŋa ye ŋɔ̈th de tɔ̈u tueŋ në rin ke Bɛ̈nydït. Thank you, Mama. Thank you so much. Wɔ bï ŋot wɔ la tueŋ wɔ panda, acïn ka kuc yok looi bï na yï nɛ̈k jam, ku jam yen ke ya thiɛɛi, yok demand yen jam, ba na cï ŋɛk ku cï wɛ̈t piɛth lueel, ke yïn la nin cï cï piɔ̈u miɛt, acan anɔŋ ke ye dhiɛɛt ke ku yiic, të cïn wɛ̈t piɛth, të cïn piŋ. Yïn ca leec, Mama, ke ye wɔ nyin kanitha gam wɔ panda. Condition ë cä cut ë cï yök. Lazim bï wɔ Nhialic, ku yiën nyinde. Acan nyin tɔ̈u acut nyin ë thaar, ee Nhialic yen ka nɔŋ en, acie kërë raan, yen aye wɔ nyin kanitha gam. Ë ya dɛ̈ cïn kë ye Elizabeth Alɛŋ Kuer ye looi, ke cïn këdɛn ye Nhialic tääu thïn. Acɔk aa riɔ̈nde ku lɔɔr kueer, ke ka ye kɔn luel rin ke wun ku wä before ben Muktar ben ë tääu thïn. Akäkɛn ye ke looi kedhie, aye ke ŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït, ku ka ya yök, ee Nhialic yen ke wo ŋɔ̈ɔ̈r bï raan jäl aduɛ̈nde yic, abï bɛ̈n ë wëlic kɔɔr bï la tëdɛn le yen thïn, ku dhuk yïn kë yï piɔl guöp. So nyin kanitha piɛth ku ya ca tɔ̈u thaade, mï raan ënɔŋ en këdun däŋ bɛn ë looi thaade, ke yï nyin Nhialic ye yiën en, cï bɛ̈n yen yïn ca wɛ̈ɛ̈i yï thaa thok ëbɛ̈n. So, yen wo bï la tueŋ, wo bï dhiɛc wo la tueŋ, ɛn abï ja gɔl ë wuɔ̈r man cï jiɛɛm wook. Ku wun bä la gɔl, ɛn abï gɔl, abï la ɣet ciëën, ku kë ya la ɣet ciëën, ku la dhuk anɔm tueŋ. Abï ɣet ciëën, abï ɣet duk. Nyin bï bɛ̈n ëmɛnë, ee nyin ë duk, yen ka ba yiën pursa. So, wek duk en wek anɛŋ nyin. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiëëu thiëëu cï wai lɔ na kɔɔr ke kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai dun daai nu nu riɛn ë daai. Yen nyïïr dhuëëŋ nyïïr dhuëëŋ ke mɛ̈ɛ̈r cï thiëëc nyïïr ke duk. Abï ke kɔɔr ku na biɔɔk ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïr. Të kun de ma yak ma ke ma kuny de ma dun na bä ku dun thɔn ye nyan thɔn Maria. Kur ta yök maŋ ë duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiëëu thiëëu cï wai lɔ na kɔɔr ke kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ daai nu. Nhialic pïïr. Aba gɔl rin ke an ë cɔl Aluɛl Jɔk Anyaŋ. An ë nyan ë Cerka Dap, an ë nyan ë Cerka Dap. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt man thɛi. Wo cï Nhialic leec arëët, acan cï gup kööl ë deet, rin ka cun. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt në yen. So, acïn këdït bï ya lueel, acan ë ya lɛɛc ë raan ëbɛ̈n, ë lɛɛc thoŋdan, yen ka dhuk wïc të wën, lakin ë suppose buk piɔ̈ɔ̈th miɛt. So, nyin jam ɛn thïn tënë nyin ë duk. So, këthiin ya ba lueel ku ka bï. Ee yen, wok kɔc kääc tënë, raan kääc tënë Nyibany Makueth, ku Yɔm Mapiɔ̈u Mun. So, wok kääc, ku jɔl a duŋ cï nyuc piny ëbɛ̈n tënë wok cï bɛ̈n ë ye kööl acan buk alɛŋ ë kuer. Kën a cut ku jɔl a nyïïth ya kacken ke ka lɛŋ kuer buk ëbɛ̈n caraku. Ku jɔl a wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n kënë ruɛ̈i ke acan kë piɛth cï rɔt looi cï kööl cï deet. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. So, yïn, Auntie Alɛɛr, cï dɔc cuk piŋ wäär yïn cï ɣɛn cɔɔl arëët, lakin aca them ba rɔt dhiël acan. Rin ke yen ke yï cɔl Alɛɛr, aa rinkï. Aya luɛɛl acan, alɛŋ dïït yak cɔl wudë, yen ke wä wacda. So, acï luɛɛl wën tënë, dïn awën ca tääu tënë ku luɛl Alɛɛr, nyandan ë duk, ee wunde ye keer. Cï man cä läŋ ë thɔ̈ɔ̈r cïn wunde la keer në ye köölë. So, alë bï kɔc juëc ke wek kuc, lakin ee yɛn ka nik nɔm aläŋ ë thɔ̈ɔ̈r. So, ɣɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, ɣɛn cï piɔ̈u miɛt arëët acan ca kɔ̈ɔ̈c në ye köölë. So, ee kë piɛth arëët. Aya jɔl wut ëë. Aya jɔl wut ëë. Wun de Marɔu, wun de ka jɔl ë dek. Ye ma bian ë weŋ, wun de ka jɔl ë dek. Ye ma wac jɔl, wun de ka jɔl ë dek. Aya jɔl wut ëë. Aya jɔl wut ëë. Wun de Marɔu, wun de ka jɔl ë dek. Wun de bian ë weŋ, wun de ka jɔl ë dek. Wo jɔl miɛt arëët paan. Okay, piɛth arëët, cï piɔ̈u miɛt. So, yen, dhaman buk cɔk koor. Okay. Ee yen, yen ke kë thiin kaar ba dhiɛɛt wën, ku wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ku yïn acun Nhialic abï yïn ca tek, abï yïn ca tek yic pial guɔ̈p, cï kë cï wai wai du kɔ̈ɔ̈c kenë yïn ë pïïrdu yic, agut cie thaar. So, ɣɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, ku am kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thank you, wek kɔcdu. Wek cï wä lɛ̈k wën piɛth arëët dïïtë. Kek aa kɔc ke dhiëth alɛŋ ë thɔ̈ɔ̈r, kek aa kɔc ke dhiëth aguël anyaar, aa kɔc dhiëth ë bäny. Ku nyïïr piɛth ë bɛ̈c cieŋ. Nyin bï bɛ̈n ëmɛn wo bï ŋot wo la tueŋ. Ee nyin ë Bor community, Bor County, yen ë ka nɔŋ floor. An ë ɣöl Pathɛl paan Alou. Ɣɛn cï jal tiaar Bor, ɣɛn tiŋ Bor, ɣɛn tiŋ Alian. Bor ë paan ëbën, paan luɛɛl ɣɛn tiŋ Bor ke yen ya. So, an cï piɔ̈u miɛt arëët të cän cï mat kë yen ɛn. Ë support bï kë kuɔt looi wën, but an cï cuɔ makarapon. An cï lë ba kɔc dït cï rɛɛc cïn. So, athiɛɛi, wek lueel, wek kueer däŋ yen, bï ya däŋ jam. Tɛ̈dë na cï raan dït bei tïŋ, bï yïn ye lɔ̈ŋ, ke tɛ̈dë ŋa na kë lë ba bɛ lueel täŋ kën. Wala ba kuany cïn täŋ kën, ku bɛn kën bɛ lueel ke däŋ athiɛɛi. Kuɛɛr bï na yen athiɛɛi ke bɛ̈n thïn. My sister, yïn bï Nhialic tɛ̈ yic pial bɔ̈. So, bï cï yök ku ca pial, ke Nhialic ke yïn. So, cïn kë cie dït ku bï thïn. Alɛɛc ka lëu bï ŋoot ke kɛmku. Ku acïn të bï wo ɣet thïn, cän këdäŋ acï ya pan apiɛth ku piny alir. Kɔc kɔ̈k abï ke cɔɔl, ku kën apiɛth bï kɔc cɔɔl ëbën, cän bï raan ëbën jäl ke cï piɔ̈u miɛt ëbën, ke bï ŋɛk looi këthiin ku be yiën ŋɛk. So, am kɔc ëtɛ̈ɛ̈n na nɔŋ raan lɔ bï juak be yiën ŋɛk. Ee yen ɣɛn acie tiŋ Bor, so, but adäŋ ka ber cïn ɛn lueel ba bɛ lueel tënë, ke kɔc ke Bor, so, ke kääc kuɛn tiŋ Bor, adäŋ an tiŋ Jiël, an tiŋ Juël. So, ee yen, ka ber kënë, ka ber bɔ̈ na thiinë, a tï adït, ayuk man Abuŋ Anyaŋ Manasa. So, ade wedding bï looi, ku ke wedding da ke we kɔc Brisbane, ke yen acï wai wai acï lueel ba bɛ lueel, because acï kɔc bï bɛ bɛ̈n thïn de raan. So, wedding abï looi, ku yen aparty abï looi tënë dere yen pɛɛi dhetem. So, pɛɛi dhetem abï bɛ̈n after next week. So, ke we kɔc ke Brisbane ëbën, we ke cɔɔl bäk bɛ̈n të yen aparty. Raan yen en thiëëk, Amir aŋic ku Amir lui go rɔt ke family day ke, ŋic we yen we diäk ke Brisbane. So Amir en ka nɛŋ wedding dɛn bï looi. Mony yen thiak Amir, aye cɔl Atiɛɛk, an Ayɔɔl. Okay, acï guɔ lueel, aye cɔl Akaar, an Ayɔɔl. Sorry, ba jäl a delete baden. So, kënë yen ke kë tɔ̈ kan kën. Ai kɔc ke Makuac. So, ai, Deer community, yen ka loi thiëëk ke kɔc ka wïr. So, pɛɛi nïn 10, pɛɛi dhetem, ee yen ee wedding day. So, abäk jɔ wɔ ke jak bɛ̈k. Date 8 ku date 10, ai pɛɛi dhetem bën yen aparty tënë, ku wedding alueel an, tï adït kuc të looi ethïn, ku man Abuŋ Anyaŋ Manasa. Ee we cɔɔl ëbën ka we tui, ku yak Bor, ku yak Duk, bäk bɛ̈n ë date 8, ku bäk bɛ̈n ë date 10. Ade kë ca wuɔ̈ɔ̈c raan ë lɔ piŋ ɣɔn, raan cie tïŋ cä këdäŋ atɔ̈ live. Ka le ɣɛn mɛn thiin, ka cï lɔ abɛ caal kanitha. Ee ready ku ke Saint Paul en ben ye looi thïn. We wish buk bɛ̈n. Oh, Red View. We wish buk bɛ̈n ëbën Amir ë nyan, ka wo kɔc Brisbane, aa dït wo cin tënë, ku ka lui wook, cï man ɛn aŋot ka lui, so a lui in the office, ku our office kënë, ee wo lui support. So back on the day, a deŋ mäth wën tɔ̈ baai ke lɔ bɛ̈i, na de raan kënë piny ke wo bï lɔ bɛ̈n. So mama de, aye cɔl Amin, na ye raan ŋic Amin dït kën ë man Amir. So we cak apuɔl tɛ̈n, ku Nhialic kenë week. Thank you. Thank you, Pani Nyandi. Thank you, thank you. Wën piɛth cak ye wook. Yen wo bï ŋot wala tueŋ cän yen acïn pan cuk looi tënë. Ee ya wɛ̈r ku buk puɔl ku. Na cä wun thïk tääk wo be diɛr abuk nïm bɛ thök, ka piɛth bï nɛŋ raan ë wɛ̈t tök bɛ ruai, ku be ku bɛ diɛr, cï man diɛr wook. Nyin bän bɛ̈n manë, aye mäth ka lɛm kuer. Ku man alɛ, ë ɣöl aya bɛ̈n mɛ̈th ka lɛm kuer ëbën. Ëmɛn mɛ̈th thïn wan lɛ ëbën ke man, mɛ̈th ka lɛ tɔ̈ Sain ë Duk, tɔ̈ Sain ë Bor County, ku tɔ̈ ke paan ë Lith Payam në Nyuak, ku Dhiɔɔk, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we yak, we bä päl malec. Nyin kënë aba yiën ŋɔɔk, ŋɔɔk atuŋ diäk, ee pa mäth alɛm kuer yen ka ba yiën en. Ku buk jɔ bɛ̈n wok kɔ̈k kedhie, ku woi mäth alɛm kuer kënë aya lɛ̈k wek bï rɔt looi ya. nyan thiin cɔl Acut kënë, wek baai, Nhialic, gam cï wo gam thok, alɛc wo Nhialic apɛidït, ë päc alɛc, ku acï bï kɔŋ bä. Na lɔ ku rëër wo, wo ke cï nïïm kuak apɛidït, wɛ̈t ben bɛ aa raar, lakin Nhialic cï lon ë cï looi. Kënë akölë, alɛc yen dït apɛi, buk lɔ̈k Nhialic, kë cïn ë mɛnhë, cïn ë jɔt nɔm. Wok lec nyan käi alɛc ëköl, ke nyan Mathia. Wok cï rëër apɛi, kënë cɔl rëër Muɔnyjäŋ rëër, rëër ka wär ala raan, wär määr ka wär ala raan. Cï tɛ̈n kä yen ëmënë, acä bï lɛ̈k lɛ̈k ya nyan, nyan ë ŋɔɔk ku yen ke nyan, kënë nyan ë Tuic, nyan Tuic Bol. Acï lë bä luɛl, ke luɛl ke mɛnh käi. Go kë rëër aca ya ye cïn luɛl adum wei. Wän arɛ̈ɛ̈r wei, ke tɔ̈ yɔm piɔ̈u ke ye mɛnh käi, na ca ya ye tɔ̈ yen, ca tɔ̈ yen. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr, athiɛɛn Nhialic pïïr. Aya luel acä ke piŋ ë wël nyan apai wën ke we jam. Kë ya makarapon lu, yen kënë nyan ë ŋɔ̈k. Ku wo kual cɔl apiu lui wo ë ŋɔ̈k. Ayen wään rïï wo wɔl ë yen, wo ke man akeu, wo diäk. Ayen apiu bul kakë tïc. Ku ɣɛn, ku nyan apai, wok arëër ke wo ŋɔ̈k. Wok acïn cäŋ de ŋɔ̈k, wo yï dït ke ŋɔ̈k. Wo kën wo thok döör agut cï mandɛn. So yen kënë ka lɛc tënë wok, ën acï kuat ë yï maar, kuan cï döŋ tëtï, ku kuan cï bɛ̈n ëtënë, cï man wën apan ën apiŋ ë ka cï tëtï, ke ke ya këdït agut. Yen wo ë ŋɔ̈k ë tïŋ wën ë yen, ku jɔku bɛ̈n määth wën ë yen. Thank you, very good. Apiɛth ku buk adu, en ke gäräŋ en ke piɛth. Even cï rïth ke bɛ̈n amuc ya yen dhaman bï en atïŋ. Dhaman bï kɔc aa jam ke tïŋ, ciëëndën. Ke cï rïth bɛ̈n käk acie nadhif taban. Even jam wën kɔc jam acie ya clear sometimes. Fa yen acïn käk dït bɛ̈n thïn. Alɛc riëëc ba thök alɛc aköl. Këdï cï looi, cï mïth wën kënë acï ke bɛ̈ɛ̈i wään. Ku acï ke muk nhïïm apiɛth, ku acï ke laar nhial, ke ke mïth apäl ciëën. Man tɔ̈ ke ke mïthke, aye Muɔnyjäŋ lɛ̈k mɛnh nyan lui, ke jäl yiëc. Mɛnh wën kënë raan ke jäl yiëc ke man. Ke yɛn amit piɔ̈u, lon dït cï lɛ̈k cï looi, le mïth wën kënë, kuan amit piɔ̈u kë cïn Nhialic cï looi ke man, cïn nyan thiin ë cɔl acuk, cïn ë cɔl apiɔl. Acï yek piɔ̈u ke man thiin, ayek lɔ̈ŋ Bɛ̈nydït, bï dhiac ke thiëëc. Ka cuk bï dhiëth, bï dhiëth piath agut. Ku bï gup piath ke mɛnhde, abï ŋoot ke dhiac ke piɔl, ku ka bï dhiɔp, ëna cuk ka bï mïth ke abï ke muk, ka bï alɛk abï ke tïŋ. Ku alɛk abï nhial muk ë, ku abï dhiɔp ke keek tök ke mïth wën kënë. Wek ya acut ku jël a Arab, wek aa lë bäk dun take care de wacdun. Lon dït cï wacdun cï looi, acie lon thiin ëbɛ̈n. Acie lon thiin bɛ̈n, even ma raan mumkin bï dɛ biäk thiin be dak. Lakin acï lon de cï looi. Tënë ku lɔ maluk ke afia, ku lɔ̈ŋku lɔ ma wek, lɔ̈ŋku lɔ ma Nhialic, ku bï Nhialic bï kɔc ke yen na lɛk bï mɔ̈k kɔ̈k nhial, ku bï ŋoot ke dhiac ke muk week. Ëna lɛc yïn wïc ba lɛ̈k Nhialic kuɔc raan këdï na lɔ̈ŋ Bɛ̈nydït, ku bï dhiac ke looi lɛ̈k lɛ̈k kök, bï ŋoot ke muk kɔ̈k nhial, bï mïth wën kënë bï ke mɔ̈k nhial kaman. Acut bï Nhialic bï bɔ̈ kec piny ke yï piɔl guöp. Ku yɛn acï bï tem ɣööt ë Nhialic bï la, ku cïn dhiëth ke piɔl guöp, ku ba yïn tïŋ baai. Yɛn, wään cïn bɛ̈n ë kac piny, ku acï alɛc lɛ̈k ɛn, ëmɛn ë wään ke bɛ̈n cäär ke yen. Fa gɔl guöp yɛn amit piɔ̈u ke mɛnhdï, ke mɛnh mɛnh kä. Ye rëër acïn kërɛɛc ke tïŋ, ku acïn rëër ku piɔl ba lɛ̈k. Kuan nhial bï Nhialic bï tɔ̈ ke thök ke wo piɔl guöp ëbɛ̈n, ke wo bï ke ŋɛk cïn këde bï rac piɔ̈ɔ̈th ënë ŋɛk. Ku yɛn acï piɔ̈u nhial abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, athiŋ jam adït cïn tɛ̈n ku acïn kë piŋ rɔt, ku yɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n acï piɔ̈u nhial, ku jɔl a thaman cäk yiëk ɛn kaman, acä meth guɔ̈p alɛc. Ku shukran lekum, lɔ Bɛ̈nydït ke wek. Thank you. Ee yen apiɛth, thank you, wek pan ë da ŋɔɔk, an, mɛnh nyan ŋɔɔk man tɔ̈ ɛn tënë. Ku ya mɛnh nyan paan alɛŋ gɔ̈ɔ̈r, ku keek. So, wek jɔl alɛc wek pan ë da, lon piɛth jɔl looi, wek kuan piɛth arëët duutë. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët rëër rëër wek cï wek kɔc kun bɛ̈n paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r wo mit piɔ̈ɔ̈th. Yen wek ŋot bï we la tueŋ, wo nɛŋ payam dït, payam dït, cï jak ku ye payam dït, yen payam dït. But yen payam dït cï lɔu Nuɛɛr, yen anɛŋ floor man ke jiɛɛm wok. Ëna nɛŋ raan ë yök ke raan ë payam dït cï lɔu Nuɛɛr. Bäkë tueŋ, aca cuɛɛr, ya ca bɛ car nɔm pei. Can wok nïn diäk, wo cï bï jam cï kɔc tueŋ wën, wo wuɔ̈ɔ̈r ke diäk. Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. Kɔc cï ke dït thii kïn ke kɔc ëtënë, wo ke kɔc dït wo man Maya, wo man Manyɔŋ Mayïn. Ku dït thii kek dït thii akor. Da kek ku tënë wo kɔc dït, ke cän ayïn ku ke cän ee këde. Ku ka ɣɛɛcku cï man cä makarapon lööm ë ɣääk dït. Ku ja tek, ja tek keek. Wek diäär ala piɔ̈u yum dït thii, thank you. Kɔc cï wek kɔc nyin ee këdun, ku kë looi ɣɔn ë cï tën, ee kë paanda. Aye kë paanda, ku ba döŋ wei ka ca ŋic, nɔn dï ka bï döŋ wei jamic baden. Ku ka ya ŋic ɣɛn an, ë nyin dï ka ya alaŋ Malual. Akënë nyindun adï aca bï kuur nɔm. Ku tääc en nɔm ku döökë wei, aca ye gam. Yakë tïŋ wädï? Yakë tïŋ wädï diɛɛr thii? Yes, ee këdun. Adhie Nhialic pïïr. Ya, rin cän cɔl Ajɔk, Jɔk Biaar kede ya kan nyan Awulian. Ku an cï thiaak Ayual, ku Biɔɔr pan Kueer. So, nyuak aca gol ëbɛ̈n ë këdiɛ. Yeah. So, kë kɛ̈c wɔ ye köölë, acïn këdït buk lueel arëët ë je wɛ̈t raan thiɛɛi. So, raan cï rɔt cuk, amir raan ëbɛ̈n piɔ̈u ye köölë, and that's why cï raan gɛ̈k cïn bɛ̈n ye köölë. Because të cï rëër yïn raan, or të cïn yïn thiaak, ke kë riääk ë tueŋ ë ba naŋ mɛnh thiin dun ye tïŋ. Ku jël aa tuany dït wään cïn tuany, na cï Nhialic cï lɔ kony. Ka cï kööl acï yök ke kööl ɛn ë miɛt piɔ̈u, ke kën aye raan ëbɛ̈n piɔ̈u miɛt kënë yen, ku wɔ lui celebrate tök kënë yen. So yïn acut, Nhialic atɔ̈ kënë yïn, ku bï yï tëë pial ë guɔ̈p, ku acïn këdït buk lueel. Kɔc tïn abï rinken abï ke lueel, aa diäär ke payam dït cï lɔ Nuɛɛr, ë nyuak, yen ka kääc tueŋ tënë. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Aa raan jam tënë cɔl Abɛ̈nydït, na yɔ̈ɔ̈k. So, cï thiaak Awulian. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aa raan kääc tïn an, ë cɔl Yibäny Makuëi. And then payam dït cï lɔ Nuɛɛr aca jɔ keer, ba an cï jɔ jäl. An cï lɔ Ayual, ku na jɔ Ayual wala tek yic, an cï lɔ Pawïïr pan Akuɛɛr. Ee të jɔ ka, thank you. Arin ke wun ku wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ këde tɔ̈ wɔ tënë buk wɔ röt lueel. Ku jam abï cïn jamdan be tɔ̈. Ɣɛn kërë kääc an ë ɣöl ë cï tënë, ɛn abɔ̈ kë gäk. Ɛn, yɛn ka bek, acut ë nyan malën, wo cï bɛ̈n wën ke wo ya bek, ku wo cï bɛ bɛ̈n man ke wo nyuak. Ku alaŋ ë kuer, mɛ̈th ke acä ke tïŋ wën. So, alɛ amääth kënë raan ëbɛ̈n, ka määth kënë wën thiindiën ë cɔl Awëërë. So, ee määth. So, kakë ke ka ke bɛ̈ɛ̈i ake keek. Ku ja kɔ̈ɔ̈c në yenyin yic në köölë. Ke rin cä, ɛn ë cɔl Adut, Adut Thuny Awëër, ɛn Adhiɔɔk Pakɔ̈i. Thank you, ma. An Pakɔ̈i paan Lual, so paan Ajaŋ Rɛɛr. Ku ja bɛ̈n payam dït cï lɔ Nuɛɛr. So, ɛn an tiŋ Ayuel, an tiŋ Röödiɔ̈ɔ̈r, an tiŋ Guetkër, an man Awër Dääu, Awër ye nɔŋ määth kën Alɛŋ Guër. So, akënë yen ke ɣɛn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin cän ë cɔl Nyibol Kuai, Kuai Thiɔ̈ŋ Adiaŋ Akuec. Kuɛɛr an cï jäl thiaak payam. So payam dït cï lɔ Nuɛɛr kënë ka cïn a thiaak thïn. So an tiŋ dït paan Awec. So an ke man Ayaŋ Deŋ Kuɔl. Ku wɔ nɔŋ ruanda pei, wɔ nɔŋ ruanda pa jɔŋ, Deŋ Bol. So So, wɔ bï dhil tiit, we wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r aba wɔ ŋɛk cɔl alä. So, ruɔn abën wɔ tɔ̈ thïn. So, aba gam. Ke Nhialic pïïr. Ɣɛn ë cɔl Acol Kuɔl, Kuɔl Mayen, ɣɛn ë Juet Jaŋdɔr. Ɣɛn jal thiaak Awulian, pan Jiëŋ Biaar. Thank you, thank you, Jack lɔ nyuc. Löŋ atɔ̈ Maŋulei. Ku yen Maŋulei cï nɔm pɛ̈i athok kɔɔr ë dït anyak ku ye ku këdït. Ee yen apiɛth, wo ŋot wɔ la tueŋ nyin buk cɔɔl ëmɛnë, ke wɔ ye paan ë Junub. Wɔ nɛŋ wɛ̈t amäthkua. Wɔ nɛŋ Nuɛɛr, wɔ nɛŋ Barkadhal, wɔ nɛŋ Ŋɔɔk, ku ke Jiëëŋ ëbɛ̈n, Jiëëŋ dïït, Jiëëŋ dïït ageer ëbɛ̈n, wɔ ye Jiëëŋ ëbɛ̈n. My sisters cï bɛ̈n tonight, ë sign Barkadhal ëbɛ̈n, we yak cɔl wek anɛŋ floor. Thank you. Ee nhiäk, nhiäk asik në wook, ke cä bɛ lueel ke aköl. The morning, na 1:30. Yeah, so, wek aca ke leec wek kɔc cï wɔ yiëk ë chance kën. Ë sharaf dït ë tënɔŋ wook, ku raan jam tënë raan cɔl Aruai. Aruai Muɔt Boi Baba de Barkadhal, cï moc cuëëk apiny. Kuan cï thiaak tony. An, ë nyan tony, kuan cï thiaak tony. Wok aa kɔc bä tuumba. Wa wala bɛ̈n. So an mit puɔ̈u wek kɔc ani baby shower akɔ̈l. Athiɛɛi. Athiɛɛi ku bä gam man bï bɛ̈n. Because raan bï bɛ̈n ë raan yam, raan bä piny nɔm tënɔŋ wook, ku kuatda bï juak yic. So we lɛc keek, we wun cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we kɔc ani nyandun, ë nyin paan Nyandeŋ, Nyandeŋ Abraham tiŋ Yuöör ë nyan panda. We tiŋdun Buɔɔr, we nyandan Barkadhal. Abä en ë nɔm nyan. Ke yïn ë Nyandeŋ, ë nyandu ku ka yok tɛ̈n kën. Buk bä kɔc yï kɔ̈k ke yï nyan panda. En bï wok buk kɔc tɛ̈n kën. Ku jɔl a nyan thiin bï dhiëth cä ŋic rin. Malec, acï lɛ̈k awën ë kërin acä muɔl nɔm bär. Acut, Acut Bol, alfu mabruk. Congratulations, Nhialic abï tek pial ë guöp, man dhuk bɛ̈n piny nɔm athiɛɛi, ku abï a raan aköldä. Acïn këdït bä lueel, wok aa cath thïn kën, kënë malɛt, ë malɛt Nhialic. Ɛn ë yï ruɔn ruɛɛk kek Abiɛi, kuan tony, mama jï nyan Abiɛi. Kënë tiŋ paan Malɛn, Malɛn nyan Jur Ajuɔŋ, acï thiaak piny. So, adiɛt cuk man nɔm. Kɛn ɛn mit puɔ̈u wek wun cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r piny acï baak. Acïn këdït buk lueel. Athiɛɛi dɛ̈t kën wok ë lɔ̈ɔ̈r ɛn bï wok, ku buk bä diɛt. So, wɛ̈t kia bï kɔc tɛ̈n. Thank you. Jama. So, an cï bɛ̈n, acï gääu kënë nyan kai kën. Nyan Akɔldït, ë nyan kai. Nyan panɛɛda. Ku jɔl a nyan thiaak ë tïŋ kën, ë nyan paande. Ë nyan paandu. Ye nyan paandu. So, ë dhiëth kuɔ̈n yic. So, të thiin cä muɔ̈r nɔm kën we bä wɔ dhɔ̈k tënɔŋ week. Ɣok aa bɛ̈n baden nyanda yic. Ku jɔl a kɔc cath kënë, oh, sorry. An cath ke kɔc juëc. Ana habiba shab ya jamaa. Kai kɔc la kai tiaka. ku buk alööŋ, ku buk kek buk teemic, acän kek acï lëu buk waan, ku buk wuɔ̈r cï döŋ, buk ke ja bɛ ŋɔ̈r ke löŋ cɔl kek. So wek kɔc kueer kek ku jɔl a pïu, ë të juëër wek kek, acän bïk bɛ̈n tueŋ tënë. Ke nyin ba cɔɔl ëmɛn thiëëc jiɛɛm wo nyin ya Ajuɔŋ Pakëër, kek anɛŋ floor. Thank you. Kë buk looi ëmɛndɛn ee ke gɛ̈t ka buk tem yic, cän ë ca tïŋ kɔc aa lɔ̈k ë jël, ku buk la cooperate, buk la löŋ pïu, buk ke cï wac, ku bä cuk bï bɛ̈n piny. Welcome to the world of baby malaika. Baby malaika. Welcome to the world of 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 baby malaika. Madu atitin ya e. Yen ke piny de kɔr kɔn in cu loor ba mɛr wai. Happy baby shower day. Mama na bana ye wur ku mama du atitin ya e. Welcome to the world, baby malaika. Yen ke piny de kɔr kɔn in cu loor. Acu du bɛ dhiau. Please. You should be happy. Na ye raan ë piɔ̈u thuur ke la cuk, ke yïn na ba bɛ̈n thuur wala cuk before bele, bele. And you guys are performing next. Bleng, Ikizi Promotion, Promoter Kidero. Ke kɔc ka läŋ dït ë thɔ̈ɔ̈r, acuk de biɛr acï man nɔm acï raan de ni ye. Ë cï bï kun dït alɛŋ thɔ̈ɔ̈r de jɔ yïn cɛ ku kor ye guɔ̈p. Ka cuai yen nɔm acï raan abac. Aye piny cï deŋ cök dɛɛr, ake kueen dït alɛŋ thɔ̈ɔ̈r nɔm wal ku juɔt, ka wal ba kɔ̈k ba jal lac, aye paan alɛŋ. Deŋ cök dɛɛr, yïn ye nyuɔɔth jam de wun alɛŋ dït ë thɔ̈ɔ̈r, ka ba bï lɛc nɔm adhuɛ̈ŋ yïn cï pial wun nyuɔɔth. Ɛn ë Nhialic nɔm ku bï juɔk ë run ku ba jiëŋ luɔi. Yïn ë man kuan yïn thiëëk, yïn ca looi, yïn ca looi, yïn thiëëk, du atuɛŋ de raan yï cïndun. Ë ka ŋic wun ajuɔ̈ɔ̈ŋ yïn nyanden jɔ thiɔ̈k, ë ke wun abɛ̈ŋ duɔ̈i. Ɛn jɔ bɛ̈n, yïn ya nyuɔ̈ɔ̈ŋ jam de wun alɛŋ dït ë thɔ̈ɔ̈r, ka ba bï lɛc nɔm adhuɛ̈ŋ yïn cï pial wun nyuɔɔth. Ɛn ë Nhialic nɔm ku bï juɔk ë run ku ba jiëŋ luɔi. Yïn ë man kuan yïn thiëëk, yïn ca looi, yïn ca looi, yïn thiëëk, du atuɛŋ de raan yï cïndun. Ë ka ŋic wun ajuɔ̈ɔ̈ŋ yïn nyanden jɔ thiɔ̈k, ë ke wun abɛ̈ŋ duɔ̈i. Ɛn jɔ bɛ̈n, yïn ya nyuɔ̈ɔ̈ŋ jam de wun alɛŋ dït ë thɔ̈ɔ̈r, ka ba bï lɛc nɔm adhuɛ̈ŋ yïn cï pial wun nyuɔɔth. Ɛn ë Nhialic nɔm ku bï juɔk ë run ku ba jiëŋ luɔi. Yïn ë man kuan yïn thiëëk, yïn ca looi, yïn ca looi, yïn thiëëk, du atuɛŋ de raan yï cïndun. Ë ka ŋic wun ajuɔ̈ɔ̈ŋ yïn nyanden jɔ thiɔ̈k, ë ke wun abɛ̈ŋ duɔ̈i. Aya lueel acï kɔc bï bɛ piŋ aya. Acan da jɔ ye yen can ke kɔc kääc nhial, ke ka cïn ke ba bɛ lueel yï raan. Wo kï ke ka kääc tënë, aŋaai wundït. Aŋaai wundït, wuɔ̈ɔ̈r taan, ka nhiaar raan ëbën. Raan cï dhau lueel. Aba yiën wek na nyïïn thïn. Okay. Ee yen, wo kï ke käŋ, wo kääc, ku dï bï gäi yïn raan, man kääc an ë tënë, an ë tiŋ dïït ë Kɔŋɔr, ku yan ë nyan dïït Awulian. Aman ë ka ye kakï kerou. Aa ye kakï kerou ke ka kääc aŋë keek ëtënë. Ku ruɔl len rinic. Ruɔl rinic ë kääc an ëtënë. Nyan de Bol Atem Luth, eeŋa cï thiaak në Deŋ de Bol, në rin ke Bɛ̈nydït. Këdan ë bï wɔ tɛ̈n ë miɛt ë piɔ̈u. Ë miɛt ë piɔ̈u, wo cï rin kɔ̈u bɛ lueel. Awundiɛ̈, abï nɛn karura. Tawar abï nɛn karura. Shukran, shukran. Raan cɔl Bol Atem Luth, yen ë dhiëth ke kɔckë, ya kɔckuɔ. Ee këdï ya kuun aka cï ya wiɛt thïn. Thaa ɣɔn ë tɔ̈u wɔ wut tei, an, ye dhuŋde rin ke Bɛ̈nydït. Ë kuun acï ya wiɛt thïn, aka cï lueel alueel kë paan ë Bol Atem Luth. Kuun ë ke miɛt ë piɔ̈u arëët. Aya mit piɔ̈u, a nyan ayuël akɔc, acan ë panɛ̈ɛ̈da. Panɛ̈ɛ̈da ke kääc an ëtënë. An, Awulian ëbën, an, ë Patem, an, ë paan Akei, an, ë paan dïït Awuc, ku an, ë paan dïït Awuc de tik. Ake piɔ̈nda ëbën, yan, ë këdïït Awulian ëbën. Ku ja bɛ kök, ja lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Lakin ë nyan thiin ë malin, ë malin ë wäär, ake ruɔn gäk kec ëbën. Yan, amit piɔ̈u, amit piɔ̈u lɔŋ de paandï, ku ya amit piɔ̈u lɔŋ de paan ë Bol Atem Luth. Ë nyan thiin abï Nhialic adhiëth në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë ca wek bɛ̈i ba yiën an, an cï jam ë kun wään wä mïth, aka ya diëët täl wek ke dït ka, dït ëde. Këdï aka cï ya wiɛt thïn. Awɔ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ke kɔc ke kedhie, aa kɔc ruääi paan ë Bol Atem Luth. Wok ë bɔ̈, wok kääc tënë ke wo nyïïr. Wo ye nyïïr, wo ye wacken, wo ye nyïïr akaken në Deŋ de Bol. Ayen ka kɛ̈i wo tïŋ, ku märken, ku jɔ ya diëk ë wethii, wo tɔ̈u tënë wodhie, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan ë nin jam cïn acïn ye lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc tɔ̈ ɣöl yic ëbën, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. A raan jam tënë, an bï rin lueel, ɣɛn acï diɛɛr arëët, an cï yɔ̈ɔ̈k röl. Ɣɛn a cɔl Alul Ajaŋ Atem, an Adhiɔ̈ɔ̈k, an Adhiɔ̈ɔ̈k, an nyan Adhiɔ̈k, an nyan Ɣöt. Wën an cï thiaak wundït cɔl Akɔ̈i. Akɔ̈nydït tɔ̈ cak abäk adhal ka tɔ̈ wïc. Akɔ̈ny nɔm dhïc. Cï tuny awïc cak piŋ, ë mec thiëëk dhïc. So, an cɔl man Biöör Malɛn Arɔŋ Deŋ. Adhiɔ̈ɔ̈k, ku Akɔ̈i, paan Lual, paan Mac. Ënë ɣɛn kën. So, kɔc cï wek cak leec, ya ka Adhiɔ̈ɔ̈k, ya yiën microphone. Thank you. Acut, Acut Kun Jɔk, yïn ca muɔ̈ɔ̈th mɛnh nyankäi, yïn mɛnh nyan Elith. Elith awën akë piny, acï kaai nyuak. Ee ke wook, nyuak ke ŋë kaaida, wook kën kun kɔn yök. So, akën, ë ka, a wär alɛc, alɛŋ kuën, Nhialic kenë yïn. Nhialic abï atɔ̈ ke yïn thɛɛr yic kedhie, na kɔn ku wɛɛr. Yïn Kun Jɔŋ Dut Atuɔɔk, nyan paandu ka, yen ë thïn makatadu. Në aköölkë, ke Nhialic yen ë ya tueŋ, cï ma wën cï wo ye ŋaat tueŋ. Acïn këdïït wën ë jɔ bɛ̈n bei, yen buk jɔ gam athiɛɛi, yen abuk gäm ëmɛn, wo dhiau wo kɔc cï guiir ë ɣölic, aye luel acuk cï ke lɛɛr ëtën, ee kë ya athiɛɛi. So athiɛɛi, yen abuk yiën Acut, Acut Bol Kuer Kac Rɔ̈ɔ̈r. Wek kɔc kuɔ, ke ye Adhiɔ̈ɔ̈k tääu ciëën acï tiɛŋë. Aa jam. Wek jam, wek jam. Ke ye Adhiɔ̈ɔ̈k ca döŋ ciëën. Ë paanë Kuer Kac Rɔ̈ɔ̈n, awu paanë Bol Kuer. Acä Adhiɔ̈ɔ̈k acïk cäk paanden, awo kɔc bï. Wo kɔc bï. Wël ën alɛ ë cɔl Adhiɔ̈ɔ̈k, ëmën ë cɔl Adhiɔ̈ɔ̈k. Acï cäk. Ke wo wäl ɛn bï paanë Bol Kuer. Awook athiɛɛr ë wäl ɛn, abuk yiën yïn, ke wo Adhiɔ̈ɔ̈k dït cï kɔc ëtënë. Ku yeku lith, ke yïn mɛnh nyanda wën cï wo kɔn bɛ̈n. Në kakë kedhie, yïn alɛŋ kuën. Aye luel akë ye looi aba tem. Athiɛɛi dït kuɔ̈r, aca tɛ̈m mɛnh kuc. Ee raan kok mɛnh kënë, wek baai, alɛŋ de kuër. Ake dhiëth kekë mɛnh kënë ke rou, ku kek acï ajam juëc aka lɛ̈k. Nhialic abï juëc keek bï röt juak, bï ke piɛth ke la tueŋ. Nhialic acie biɔl. Luɔi cï looi ye kënë yic, ee dhiën alɛ̈k. Alɛ̈k rur dhiëëu, col dhiëëu. Yïn alɛ̈k, Nhialic acï wëi nyin, ku pïu tɔ̈u ye guɔ ëmɛndun wën aa cuk. Nhialic abï, arëk acï gup piŋ man cï käny. Acï gup piŋ, wodhie. Acï gup piŋ man cï käny, abï käny ku dhiëëth, ya luel acï rɛc cï dhiëth, rin de bɛ̈ny. Akën wek diäär kuɔl ka Adhiɔ̈ɔ̈k ëbën, ee diäär piɛth ka Adhiɔ̈ɔ̈k kä. Aye luel atiŋ ëlë cie tiŋ Adhiɔ̈ɔ̈k ëbën ë ke thok ɣɛɛr. Kɛ̈n ke tïŋ, ba bär. Aman wek, wek cak leec, Ca we yiën microphone, na ba we rin lueel ke ba yiën we. Akën ke rin bɛ lueel can acie baai. Aman acï bä yïn adut, ba wën ba microphone bɛ lom, ku Nhialic kenë week, paan ë Kuot Kairɔn. Amen. Nhialic kenë week. Yen Kairɔn aa ka ba muɔ̈n nyin. Ke yen aca lë ba muɔ̈n, aca lë ba muɔ̈n nyin, aca yen. Jur cɔl kë baar ë jur ë jɔt. Mɛn yen pan ë den läŋ kuer, ke yen aya tɔ̈ thïn kër kë baar ë ya, de yen kë baar aca be muɔ̈n nyin aa ka ba yiën first class. Ke yen yïn kë baar ku tɔ̈u, ke yïn anɛn nyin, yïn ke naar ë ke jök. Bäk mɛnh nya, ku nya. Aye wun, aye wut ë nɔmdï, bänyda. Wun aye wut ë nɔmdï, bänyda. Wun ë wun akɔ̈l nyuɔɔn ke cän awöl ma nya tɔ̈r yom. Wun aye wun agɔ̈ɔ̈r ke cän awöl ma nya tɔ̈r yom. Adɔl acie wun agɔ̈ɔ̈r abac ba suri, suri, ba suri. Suri, baŋ yɔɔc jam na raan, ma wuri col wa cï raan liu tundai. Tuna na mi waren. Nyin ë nyin awädhia, wɔ cï wär bï bɛ luel tënë wɔ cï pol. So, man aruɔn riɛŋ ma bï riääk, ee yen abï jam. So, yen ka bï ja jam luaai yic. Kueer wën ku baar, so, acïn ku bɛ luel. So, yïn akuany kueer, yïn kueer Padɔl dït. Aba jam guur, ya Padɔl, ya Padɔl dït, ya Padɔl, ya Padɔl. Na cïn yïn ke yïn ayï bɛ̈n, Padɔl da rɔt thuk thok, ayï ŋuɔ̈t ka ye thok. ke këpiɛth yen ka tɔ̈u wɔ thïn. So, na cä rɔt lɛn ciɛl wɔ, ke ŋɛn bï thiin ɛn bï ya lueel, because kënë aa thiɛɛi. Rɔŋ Bol Kuer, acun Bol Kuer. Nhialic abï ca dhiëth pial guɔ̈p, ayïn bï ku bɛ piŋ, ku yïn bï ku leer apiɛth. Wɔ real happy, yïn. Ye kuny cï kuny. So, wɔ bï piɔl arëët dït, na nɔŋ kënë naar. Na nɔŋ kënë naar. Cï man yen kë baar yen ke ye thar, ke kë baar ke par ë ŋaac tök aye ke looi. So na cam kë baar aa panëëda, ke ɣɛn ë tiŋ dït, në kaam de yï kë baar, ke në So ɣɛn ë thiɛɛdï, alë ba ŋot ke määth diɛɛr ë kë baar, ku luɛl aa thiɛɛdï ke yïn, Nhialic abï jɔ dhiëth ë pial ë guöp. So kë thiin aba jal a lueel yïn. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc aa cï puɔ̈u ëbɛ̈n acïn raan bï jam, acïn raan bï wɔ jam, lakin acïn kë cï lɔ. Yen an cɔl Yär, an kën arëët wën, wën an cɔl Yär Gäräŋ Ajak, an adhiɔɔk. An raan tïŋ kɔc ke luɛɛl ajuɛɛr kën adut, ke yen acä dut acï kuɔɔr bï looi wën, ka tïŋ. So, ee kërin cï ke cɔl ɛn cɔl bɔ̈. Cɔl Yär Gäräŋ Ajak, ɛn adhiɔɔk kɔ̈k, ku ɛn cï jal dhiaak kɔ̈k ɣöt kë baar. Acïn kë dït ba bɛ lueel, an tök jäl nɔm ɛn ë ya dït lueel atem. Ajak ye Makur acie wën dhil pɛɛi Mariarɛ, wɔ kɔc Lual ku ka Ajak tɔ̈ wä. Ajak ye Makur acie wën dhil pɛɛi Mariarɛ, wɔ kɔc Lual ku ka Ajak tɔ̈ wä. We baba piɔ̈ny kedhie. Adhil acï bɛ ke rɔt wei. Hey! Man yɛn akɔk abɔ̈ thïn. Ye nyan Deŋ ma yɛn. Ye rɛk yɛn jɔ wut ku athar nyan Deŋ ma yɛn. Hä? Oh, ye na. Ye na pit. Kënë ye na tik dït wun rɛc. Ee yen acï bï bɛ jam, ɛn acï kɔc tënë wën. Kuan cï rɔt ë lueel. So, nyin kääc an tënë, an cɔl Nyandeŋ Akɔc. Nyandeŋ Akɔc Akuɔl Nyuɔɔn, ɛn, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, tuŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë can Padɔ̈ɔ̈r. So, Padɔ̈ɔ̈r dït, yen ke tï dhil riak thïn. Ku ɛn akën jäl tuŋda Padɔ̈ɔ̈r, ca nhiaar Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka cï wei thiäk. So, paandan Kɔŋɔ̈ɔ̈r nhiaar kɔc ril acuk cï wɔ jäl thïn. Because abɛ̈i rɔt liɔm abɛ lɔ tïc. Ka dhuëëŋ ŋa yï la jɔt apiɛth ba ya rëër thïn thïn, so ɛn acï thiaak bɛɛr. An man Nyibol dhɛn wac. Kënë atiɛm muɔcdï. Ku raan atiɛm muɔcdï. Ku kënë nyan wac kuatic. Ku raan looi këde yen acun Bol Kuer. Ke ya cun. Ke Bol Arɔk. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen wek cï lɔ bï palëëda guɔ piɛth ba wëlkun piŋ. Rëër baai tën, wën wën ke palëëda. Ee yen palëëda, aya mar ke palëëde la cut. Ee yen nyin ë palëëda, anïk arëër të wën ke jɔl aa gäu cän ye kɔc wut tök, na cï kɔc wut tök, ke nyin duëër bï cï dɔc ben, be ca luel palëëde la cut ke ruëëc ke. Ku palëëda, wo ruëëc kï cän raan loi kënë. Ee de nyinde. Yan an aloi yen, ë cak akëra tut bon de ke palëëde, yan an bä rɔt riɔu palëëda, palëëda lui jam tut, palëëda yen aye wo rëër baai tën. So yen wek cï bï jam, acï bä miɛt, ë ka bï den kɔɔr abï, ku Nhialic kën wek. Ee yen a wɔ cï piɔ̈u dhiau, cän këdu yï raan, yïn ke ye thiöök. So na cɔk ni jam ke kën a lui record. So kën acïn wɔ problem, na ye raan kën wɔ tïŋ, ka bï wɔ bɛ la tïŋ. Ku raan dɛ̈ bï wɔ bɛ la tïŋ because ee documentary ye tɔ̈ YouTube. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët dït aa cun Bol Kuer. Ku ye nyan wën aa rɔk në wook, ke wek baar kɔc ku kuaar liu. So man Ayual aliu tënë, ku jɔ adiäk juëc ke baar aliu. So because of kɔc ala tïŋ luɔi, ku cï man dït man amit jäl man straight ala dït luɔi, but ayeku nhial arëët. Acut ëmɛn thin koor arëët dït, ku mïth ka rɔk aa mïth ke rou, alɛɛk ku bol. So ku ka cï mamaden ke wään ke kor, ku ka ë panden acï ke liik keer, ka ë panden liik cieŋ. A wään ca cut cï thiaak wään, ku ca cut anɔm ke mɛ̈r ke tuany. Ë ke run ke bɛ̈n ke kënë, acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt ke wɔ ye kë baar, ku ba thiɛɛcda buk bɛ waan. So wɔ cä thiɛɛc ku waan, na cut yïn buk lip piny, ku miäk cï dhiëth, acuk bï bɛ piŋ acuk rɔt rɔ̈p, acuk rɔt buk piŋ miäk acï mɛɛn ke cï dhiëëth. So, we cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku ɛn ka ye näär, nyin diɛ̈n näär, an cä thiɛɛc ë ca waan, we cä ke lëu kɔc ëbɛ̈n. Ku Nhialic abï wɔ tɛ̈ aa puɔ̈u dhöl kɔ̈k, buk bɛ la lɔŋ, buk bɛ yöth, acï Nhialic guiir, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku we cä ke leec, thank you. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, acïn këdït ba bɛ lueel. Ka kï bäk, ai rin ke bä ke lueel. Ɣɛn ë cɔl Yar Dau, Dau Kueer, kuan ë tïŋ kɔ̈k, kɔc ke ka ke lueel ëbën, kë bä lueel, apology bï la nyïïr. Nyïïr aka kɔɔr piɛth, na wɔ de time wën, ë rin cuk we cɔɔl ëbën, aku cï mïth kɔ̈k, ku bɛ kɔc, ku wɔ ril lueel ëbën. Ku kɔ̈th kënë ee man dït thiëëk, ku ka lëu bï wo tɔ̈u ëbën. But time awën cï wo dɔm piny, ku kɔc aa cï jäl. So, yen acï wo cak kääc wɔ bɛ̈i, ku nyïïr dït ake kua atɔ̈u, ku jɔl a mïth ke nyïïr kua atɔ̈u, malec, rau week, so, ka lëu ba nyïïr week ë ye man diɛt. So, kënë yen ke lëu ba nyïïr week, Nhialic wo week. An piɛth bï we leec, ee Elizabeth Alɛm, ku kënë ka kaar bï we leec, ku bäny kut, ku wo muɔ̈ɔ̈th yɛn, ku jɔl a kɔc kënë yen, bï ke ril lueel ë cak. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen arëët kiɛ bä ke lueel an cɔl Nyandeŋ, Nyandeŋ Malual Deŋ, an ë kɔn lɔɔr an ë kë bäär, ku ɛn ë cï thiaak kɔn lɔɔr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cɔl Nyandeŋ, Nyandeŋ Bol. Bol Arɔk, an ë dac cuek, an ë paan Yol. Ruɔn kääc ɛn tënë, acut ë nyan Malum. Acut ë nyan Kur Jɔk, Kur Jɔk Lut. Dun Atem, ee wën thiin kënë Kuek Atem. Kuek ee ŋa nɛ̈k maar? Ee kë mïth ke Kur Jɔk Mabiöör Agɔk Nyabiɛny. Paan Agɔk na cï. Yen ke man ë den ëbën. A Kur Jɔk. Bï wɔ bï jɔl yïth nyan, originally, ë Ajuɔŋ Nyabic. Mal arɔŋ dït tɔ̈u dït. Arɔŋ Kuek, arɔŋ Kuek Atem. Man Marial Gɔ̈ɔ̈r, adhil Marial ku ŋic ɣɔr, aŋiɛc ke wek gɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈r. Ke yen ɛn ë kakɛn kɔ̈k ciëën wään, ke we muɔ̈th, ku Nhialic kënë ba dɛ̈t cï tɔ̈u kënë wok. Yen ke raan këda, ku wo tɔ̈u tënë. Raan cï jäl, ë ka lɔ nyuɔ̈th acut. Ke raan bän Biar Kuek. Akuec maybe bï jɔ dhiɛl a tïŋ miäk kënë kënë ŋic, but I'm sorry, but ë jɛ nyuɔ̈th yïn wën, ba tïŋ, ba ŋic ɛn. Acol Tiɔp. Acol Tiɔp, ku cï ye thiaak, acï thiaak ë kënë nyan Nyarweŋ. Ku ke tiŋ Nyarweŋ aya tïŋ. Ruɔn ye wuɔɔr ruai, Marɔ̈ɔ̈de, ë nyan Biar Kuek. Aluɛl Tiɔp, Aluɛl Tiɔp Anyaŋ, yen man cän, Marɔ̈ɔ̈de, yen ë nyan Biar Kuek, ku yen ë nyan ku jɔ döŋ, ë mïth ka kɛn yiic kedhie. I wish kë ca nyuɔ̈th wek wedhie, ku ba nyuɔ̈th yïn acut wën, ago tïŋ, ku ba ŋic man ë ke ye raan ë raan Rwanda. Ë nyan Biar Kuek, so wek ca kek leec, këdiɛ̈n bä rɔt jɔ riɔu. Arɔk akɔ̈u. Arɔk ë message diɛ̈n aba yiëk mïth ke kul wedhie. Ë kë cï kɔc maan nïïm ëkööl cït ëkööl ë kënë wa wac duɔ̈n. Happy Mother's Day. Kë yan ë lueel ya kë cɔl muŋ meth, dhaman koor en, yen ayen ë riɛl. Na bɛ bɛ̈n däc wään jɔɔr ë mïth ke wa meth, I think ë raan, akuɔ̈c abï kë jal lueel adï, acan bä mɛnh raan ë bä yetïŋ, na cie bɛ yɔt wei, na cie bɛ yiën, bä nɔm jɔt ë ka juëc. But aya jal nhial bä tääu yï piɔ̈u, ku thiëŋ thiɛɛk mat ë ca piny, yïn raan cï kɔc tuɔɔk wun kuc, ë ka juëc yiic caŋ awun. Nhial ë ka dï yïn acï lëu ba lɛ̈k yïn, thiëŋ thiɛɛk mat ë ŋiɛc. Ka piɛth ca kɔc looi thïn, ka ca ba looi yen ë kööl cït kööl. Wala yen Nhialic ba nhial jɔ kën apiɛth looi. Anyïïr ba ye kɔc tɔ̈u ya. Ayïn cä ba tïŋ yïn nyan paan malë, yïn acï jɔ a nyan kënë nɔm jathïn. Yïn acï nyan, yïn acï nyïïr ke dun wɛk ka jɔ, sorry, dun Atem aca ke jɔ replace. Yïn ke nyan kënë. tɔ̈ wek kun cïn kööl. Ɛn acï jam arëët, malec, ku ka piɛth, ɛn acï piɔ̈u miɛt, cïn ka piɛth bɛ̈n piny. Acï kɔc cä bï man raan, ku bɛ̈i ke nhial ke yïn ka ke kun cïn kööl. Kë piɛth bɔ̈ bɛ̈i ya mïth ke gup, ee këdu. Kë piɛth bï ke luɔi rial, bï ke luɔi kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, ka bï ke luɔi tui, ka bï ke luɔi juɔ̈ɔ̈r ŋö, ee kë rɔt döc. Thank you so much. Wek ca kek lec. And once again, happy Mother's Day. Na, happy Mother's Day, cï man bï na, këdäŋ man cie rum bï na rɔk. Hopefully, I hope wek cï prepare. She has to be remembered. Acie kɔn wei an, wei wa wa ye. Yen ke ba adu në bai de. Whatever she says goes. Luel ŋö wei luel ŋö. Yen ke ŋuɔ̈t duɔ̈n ë bol cït bol ke ba mïth abur jɔŋ cït ŋuɔ̈t duɔ̈n ë cï döŋ wei. Acie raan yïn bï yïn yen adu lei. Ajuɛɛr nɔm ku nya luel yïn. Yak piny. Bï ye luel. Bï ke luel frustrated. Ku dac kë ca la mac miɛt, raan la mac acie raan cï kuɛth. Raan la mac ee raan ye ke kuɛth, raan cï dac diëënu. Dac kë ba rɔt bɛ̈n miɔɔc ye cin. Bäk ba ya cuat piny. Wek ca kek lec. Anything, adiäk. Anything, bye bye. An kɔn guɔ̈p pan yök. I think we ca piŋ mïth wën yen raan. Piŋ kë rëër kööl, we ca. We ca ke leec wek kɔc ëbɛ̈n. Wën cï we piɔ̈ɔ̈th. Pol cï wo pol ë kööl ë kërë miɛt. Kënë acän we leec wedhie. Ku aya ŋuɔ̈th na wek dhuk bɛ̈n, ŋic apiɛth ëlë, ke cïn kë jak wek kueer yic. Kënë acän we leec. Acïn kë dït ba lueel arëët. Wec wai wai, acäk piŋ nïn duön. Të cï wo rëër thïn yen acï rɔt be gɔl. Wo ke gɔl rëër ke we mïth, ke ye mïth, wo ke dhiëth kek ye cin. Abï wo dït cï man, cie kë ë köölë. Rïïr rïïr en wook. Arëk ee kun jɔŋdït, ku arëk ee bol kuën. Rïïr wo thïn panda. Cï të yak tïŋ en wedhie. Kë ye luɔi wook, awär kë ye kun jɔk looi, ku awär kë ye bol looi. Kë ye luɔi wook ba. Acä kë tïŋ tɛ̈ tɔ̈u en, acï wo löŋ ke wo ye mïthke. Ku cie mïth raan dɛ̈. Panda, yen ku bol aa röt. Ku ka cï röt muk ka cï dït. Arëër acïn mïth, ku acie nɔn kën dït, acï dït ade mïthke. Ku cie piny nɔm ke bɛ nyaai. Man, wo tök woi ka ke wo cie ka ke raan, ku ye cuk ke ye. Wek ca ke muɔ̈th wek kɔc kuɔn cï bɛ̈n. Kɔc ca cï wɛ̈ɛ̈r wei, ku wek ke kɔc de cï döŋ, ku wek bäk ke muɔ̈th. Wek bäk ke naidï, alë bäk ke piŋ, ba we leec adï, akɔn kënë yïn bï bɛ̈n tueŋ ëtën. Adeŋ Gäräŋ tɔ̈u nɔ. Adeŋ cï jäl. Bär Adeŋ. Akɔn Gäräŋ abï kɔc muɔ̈th cän nyinden atɔ̈u. Ku yen nyinden acï liu. So nyin, ye aca bɛ̈n tueŋ tënë ke nyïïr abï bɛ̈n, anɛŋ Malual ba bɛ̈n tueŋ, ku raan gɔ̈k acï jäl. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen acïn kë dït bï bɛ lueel, käŋ acï ke lueel kedhie. So, alɛɛc yen ka buk wuɔ̈t, ee wɛ̈t töŋ yen ka buk ya dhuɔ̈k week. Alɛŋ kuet Nhialic kenë yen. Ku kë cï Nhialic e gam thok, ee yen ka cɔk cɔl rɛ̈ɛ̈r ëmanë, hall yic tënë abï piny run. Ɣɔn cie nyan thiin ë pɛ̈i aa ye cath ke bom ënɔm, ke luelku ka bï Nhialic abï jɔt kɔ̈u alɛɛr, abï jɔt kɔ̈u, abï jɔt kɔ̈u, abï jɔt kɔ̈u. Ku läŋde yen ka cie bɛ̈c ë jɔt kɔ̈u abën dɛŋ pïu kä. Dhiëndan ë cɔl Apiöl ë dhiën piɛth arëët. Raan acie jäl abac, ke cïn kë loi rot tëde yen, acan bï raan dï yɔ̈ɔ̈k ku luel alɛ acak ke jɔt wään, en ke kë ye dhiëëu wään, ye luel alɛ acak ke lɛ̈ɛ̈r aɣeer ku yom cï bëc la looi, aye dhil la dhuɔ̈ɔ̈r, lakin ee bëc yen ka löny meth. Yen ka cï Nhialic ë cök kɔ̈u, ë kɔn ye luel alɛ ku luel ë mɛnh wään mäth abï cath ë cök ke kerou. Ku luelku wedhie, luelku ka bï cath ë cök ke kerou, ka bï ya tik paande, yen kïn cï Nhialic ë gam. Ka yen alɛŋ kuet Nhialic kenë yen, ee moc ku ke nya. Ë mïthke, aa mïthke, acï wën kënë ke gäm kek, aa mïth adoike. Aka yok ke cɔl man ke mïth ka lɛɛr. Ayen ke wɛ̈ɛ̈r thii ku nyïïr thii ke Nhialic kenë yen. Ku alɛɛr abï wo ya lɔ̈ŋ thii ku miäk, acan bï Nhialic bï cɔk kääc, ago paanden bï ɣɛɛr. Man paanden acï ɣɛɛr, go ya paan ë Jiëëŋ ku mun nɔm paan ë Jiëëŋ ku mun tënë adït arëëtic. Fa yen Nhialic kenë yïn alɛŋ ë kuet, ku kë yïn cï bɛ̈n, abï Nhialic abï ya waar mɛnhkä yïn ɣer piɔ̈u. Paan Col Majök ana bashkurum khalis. Aba ke leec, ke Col Majök kenë mïthke kedhie, acï kɔ̈ɔ̈c, ke ka juëc ë nyan thiin ë yök. Ku raan ëbën, raan cï ruääi ka lɛɛr, ku raan röt cï ruääi, raan ruääi kenë alɛɛr, ku raan cï ruääi kenë yen, ëbën aye Nhialic aye lɔ̈ŋ, acan bä cut bï piath. Nashkur Rabbana, Nhialic abuku leec, wën an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cuk ke leec we Jiëëŋ cï guëër. Kënë ee kë piɛth ë köölë. Wo mit piɔ̈ɔ̈th, raan ëbën amit piɔ̈u ë kööl, raan cä cul bɔn ë kuir cie tïŋ. Ke deŋ be bï cawa dɛ loi, ala, ku lɔ̈ŋ aye dhuk nɔm ë lɔ̈ŋ. Kë bï bɛ looi tënë aye lɔ̈ŋ, ka cɔk wok cä guëër ë ɣɔ̈l yic tënë miɛt piɔ̈u cï raan bï jän ke deŋ kë mɛɛn. Raan ëbën amit piɔ̈u. Acut ee raan cï bɛ̈ɛ̈i ka cï ŋic man de ke bï pïïr, ku na cï Nhialic cɔk pïïr, këriëëc ëbën ee kër Nhialic. Ke ka mit piɔ̈ɔ̈th ë köölë, acï Nhialic cï juëër, bï löŋ bɛ ya rou. Ayen ee këdït ë gäi, ee lɛc arït ŋa dhuk Nhialic, buk Nhialic leec piɔ̈ɔ̈th kuɔ ëbën. Wo mit piɔ̈ɔ̈th, wo bï lɔ bï miɛt piɔ̈u rin kë an cɔl acɔn bɔn dhiɛɛt. Ee ka ye rinkï. Abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thiɛɛi Nhialic në pïïr. We cak lɛc wek ke kɔc diëŋ cï döŋ. Ku kurthi kë, alë buk ke jiääm nïm, ku bï ke mat ë week, wek ke kɔc diëŋ cï döŋ Nhialic ke week. Cän bäk lɛc alɛŋ ë kuer, bäk piŋ, bäk piŋ, aka bï kɔc tɔ̈ bï ya bï ke ŋot ke lek ke yök. Ku man ë jiën ke acie kë man kë, ee käk ee paanë. Ba käk looi ke rou, kë tit kɔ̈u, ku kë le yïn thïn. Aman we cak lɛc wedhie, tän tɔ̈u we, ku jän cï we jän we ke kɔc we kɔ̈ɔ̈c ë wook në yeköölë. Ke wo family rë ŋa? Ke wo family rë paan ë Bon Akuer në ye thaar. Ɣɛn acï bɛ jam arëët, alɛŋ kuer en awä leec, ku wo lec wodhie, wo ke kɔc kääc ëtënë, Nhialic në ke tɔ̈ kenë week. Acun Bon acïn këdït ba bɛ lɛ̈k yïn mɛnh wën kääc, can wo cï dɛ jam, jam cï bɛ̈ɛ̈r, alɛ̈k ë kɔc cɔɔl, ku bï kɔc a lɔ̈ŋ. Dan nɛn kë cie dhan, ke ka cɔl kɔc ruääi yen, ku bï lɔ ciëët të cï kënë bï looi adï, Nhialic kenë yïn, alɛ̈k, thank you. Mɛnh wän ë nï kɔc we mïth ke Bon Akuer. Da ye Nhialic ku ye kɔc cuɔ̈ɔ̈t, ke Nhialic abï cuɔ̈ɔ̈t ë ŋö, abï cuɔ̈ɔ̈t ë wëi, ba wuk yök kë wɛ̈ɛ̈i piny nɔm. Arë ba rɔt aa baai alɛ̈k ye yïn ë ŋar ë ŋa? Ba rɔt aa thiëëc cï tök cɔl ŋer ë yï ba thiɛɛi yök mɛnh wän en cän dhiëth acï be tɔ̈u adï, adï acï be jam thïn, ë ba pïïr en ee kënë buk cɔl Nhialic të lɔŋ yïn. Rinkï acɔl alɛ̈k Malual Yuöt, an, ë kɔc ŋɔ̈ɔ̈r paan ë Yuöt, apiöl löc. Ku an ë tiŋ dïït ë payam dïït cï lɔu lueel. An ë tiŋ ë Dacueth. An ë mat ë mïth ke Deŋ ë thiäk. Thank you. Wek ca kek muɔ̈ɔ̈th, ëbën wek kɔc ënë. Hello? Yen, yɛn an cɔl Adeŋ Gäräŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Apiöl yic paan Apiöl. Ɣɛn an tiŋ Adiɔp. Nyin kääc an tënë, an kääc ruääi. Ɣɔn abï alɛɛc bï jɔ kɔ̈k këdiɛ̈ ye lueel ëlë. Kë lë ba lɛɛc cuk, kë lë ba lueel acuk. Congratulation ye köölë, mɛn Malin. Nhialic atɔ̈ kënë yïn ɣöl kënë ke wëu ɣɔn. Ye bïï në meth taak ku buk bïï, atɔ̈ ɣɔn thuk bɔ̈ kan bïï. Ku raan kë raan ŋö tɔ̈ man yen man. Ku lecku Nhialic ye köölë acän ca bɛ dhuɔ̈k ɣöl yiic. Yïn aguɔ̈p piɔ̈u kuɔn. Yïn bï jël ke yï cï piŋ, cï bï kɔn piŋ abac alë. Mɛnh acie mɛnh cï kɔn rɔt. Nhialic kën week. Piny acï ruu, ku këriëëc ëbën, ku cök Nhialic. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Kɔc du cin athiäk ɣɛn. Wek cak leec wek kɔc ëbën ɣön ë nhiëër kun ë Saint Paul. Ɣöndan cɔl Saint Paul ee ɣön piɛth arëët, amit guöp arëët. Ayen luui thïn ka piɛth, ka piɛth arëët. Oh, nɔ̈ jak ni. Oh, pɛ̈n ni ke nɔ̈ jak. Ayen luui thïn ka piɛth. Ku yen aye wɔ lök luaak tënë. Wɔ lök luaak cɔl Saint Paul. Wek kɔc cï guiir, wek cak leec. Gɔn ë DJ Betty, ku jɔn a Maketh Bul, ku jɔn a Kueer Deŋ, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Nhialic abï tök kenë week. Wek ke kɔc ye lol looi, cï man cɔl Maketh Bul. Ë lɔ piny paan cɔl Canberra ku bï tïŋ bï ke lon bï bɛ looi. Aya tïŋ cï lon ë wëu, but aluui kɔc. Nhialic kenë yïn Maketh. Yen ke cöökdu ya DJ Betty. Nhialic kenë yïn, wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët, wek kɔckuɔ, wek lɔkë we cath ku we jam awek cï ya piny. So, yen gädït ba lɔ. So, wek kɔckuɔ, wek cak muɔ̈ɔ̈th ku wek cak leec. Ë ɣön cɔl Saint Paul, ayen biöör ca cɔɔl wën adäŋ ë tuur aca cɔɔl aca lueel abäk bɛ̈n tueŋ ke wek kën bɛ̈n jɔt wek kën bɛ̈n bɛ̈n. Acan acïn dɛn ë bï wɔ röt muɔ̈th wën, aye tën yen ke të bï wɔ röt jɔ nyuɔɔth cän wɔ cï cïn nyin. Ke wɔ nyïï paan Ajäŋ, ke yen ka ye nyin dak wën cän jɔ bɛ̈n, ke wɔ lë buk röt muɔ̈th. So yen wek kɔckuɔ, këriëëc ëbën aye bɛ̈n lɔ piny. Ɣöl ë jurë, acie yal ë jurë ë la tök. Aa juöör wɔ lë kɔc cïk ɣɛɛr, bï mïndï cïk ɣɛɛr ke kakë juöör wɔ ke yen. Acän ke cɔl raan aye leec, ë kuun de riääk ku kuun de looi ayï ke kɔc ku tïŋ. Mïn ë bɛ̈ɛ̈i aa mïth ke buɔt ë kuir an kääc wɔ lë kɔc ke kuanda. An kääc wɔ paan ë Biöör Ajäŋ, an kääc wɔ paan Alɛŋ de Thɔ̈ɔ̈r, an aa kääc wɔ Palëënda ku bäär. So wek kɔckuɔ, wek cak leec arëët, wek Palëënda, wek dhiënda. Ë ɣölë aa cä jur atök. Family raan kɔn Maluk ye ka juur wɔ yen. Family raan kɔn Adäu ye ka juur wɔ yen. Family raan Manyɔŋ Mɔcol ye ka juur wɔ yen. Family raan Gäräŋ de Bɔn Agiɛɛr ye ka juur wɔ yen. So wek ke kɔc ke wek cak leec wedhie. Wek cï kɔc ɣɛɛr arëët, ku Nhialic abï tök ke lë week. Acä kë bï luɔi atök, ë dɛ cök kɔc, ku na cïn cök kɔc, ë kurthii ka kën ke kɔŋ bɛ̈i Saint Paul. Ku ke yen ke bɛ̈i Saint Paul, aluel atëm Ajäŋ yan abï ɣön juur, aluel kɔn ë dääu abï DJ aba juur, aluel Manyɔŋ Mɔcol, kënë family de, wɔ bï kamera abï wɔ yï kony. Ë kɔc ke kën ya kony. Tiŋ yuöör ë Pagɛ̈ɛ̈r acï lueel ya bï pïu gem. Paan de Gäräŋ Bol acïkï lueel wɔ pïu gem, paan Akɔn Maluk, wɔ cïn cuɔɔk thïn wɔdhie. Ke ye lueel, alë bï lueel ka lɛŋ de kuir ë ka looi yen, but kë thiin duön ca bɛ̈n yï raan, ku looi kë cït kënë, aa thiɛɛi. Ku ke ye ka ye kënë looi, acie ye kë looi lë kɔc kedhie, ee kënë ye ka luui ke yen. Ajän run cï ke löök piny, acï raan ë ŋic en, en Ajun Bol Kuën, man raan ë kë bï bɛ liac, arë bï bɛ dhiëth. But acï Nhialic bɛ looi, yen ka cïn Palëënden, ku dhiënden, ku kuanden ëbën, ku jɔl a ɣɛn ŋa cï wo juɔc ku loiku. Ajän bï Nhialic bï bɛ thiëëc, ke yeku lip bï Nhialic bɛ thiëëc. Ke cɔl baby shower, ayeku lueel kɔc dït acï lɔ̈ŋ, agut paan de Jiëëŋ kɔc acï lɔ̈ŋ. Ku ka yeku lueel ë diäär thii, riëëc acut, abï lɔ̈ŋden bï bɛ looi ɣöl ë cï tïn. Raan dɛ̈ cï lɔ̈ŋ ka cut dääk, abï bɛ looi ɣöl ë cï tïn. Ka juëc kedhie ka cän ke bï bɛ la thïn. Wek kɔckuɔ, yen wek diäär dït, wek cakë leec nyun ë Deŋ Atim, yïn ca leec yïn cï bɛ rur ë rëëu, ku acie thɛɛr yïn ke bɛ rëëu ke käk yïn tɔ̈u dhiën ë piɔ̈u yic. Wek wedhie wek kɔc cï guëër ɣöl ë ye köör, wek cakë muɔ̈ɔ̈th. Acïn të dïït bä la thïn. Acïn raan ë leec ë këde, mïth ke bɔ̈ në kueer aa ka thiäk ke bɔ̈ bɛ riɛmdït. Manden aa thiäk ë ɣöökï. Ɣöökï yïn ke thiɛɛk aya, ke ka ke lel ke kun jɔŋdun Atim thiaak. Ë mïthkï, de ka cïn kë bï Nhialic bɛ wäär wei, ke bɛ̈i yan. Anë bï në Nhialic bɛ la duut, anë bï këpiɛth anë bï rɔt looi. Ee diɛt ɣeer ë ka luɔi, aka luɔi ke diɛt ɣeer, ke ya kën bɔ̈ në ma thiëëc ku luɛl aka na bol. Ë mïthkuön ke bä diɛt ɣeer looi keek. Aca bɛ̈n ke bï luɔi ku lɔ mïth ke wën ka lek tiam ka bï riɛm bï keek ba ëtën, riɛm da wo bɔ̈ në maar ë ka bï keek ba ëtën. Ku wo ke dhiëth alɔ ke bɔ̈ ma yen keek wo rou. Bol ë ŋa dït ku la ye kɔ̈u, ku muk thuɔ̈ɔ̈r ye yic paanda man ya ka cïk ya dït ë Bol. Ku ke ya dït ë Bol ya la tëtek, anyï nyin dɔc kuɛɛk ku tïŋ kärɛc cï röt looi piny nɔm. So Nhialic alë bï mïth ke wën kä, alë bï ke cɔk kuɛt, ya cïn abï ya kɔc ke kööndë. Ka mïth kï cï ca thou ka ya ke löm ke mïth. So Nhialic aya leec arëët, agut cï anyaŋ ë thiöök man wäär rëër ka le yen. Paan cɔl Pɛ̈th alɛɛc, na cï ɛn këde mistake dɛn cï rɔt jɔ looi ke ka lɛɛc ë yadë, cän acï rëër kɛn ë yen, agut acï jɔt ëtënë, ku le rëër kɛn ë yen. Na cï ɛn këde kueer ë ce kuc ë la jɔt, ka cï nɔ rëër ke yen acï tök, yen alɛɛc abï guöp pian ë tëdɛn. So Nhialic abï tök kɛn wɛ̈ɛ̈t, ku Nhialic abï rëër kɛn acun ë Bol ë kueer, yan acïn ë dïït bä la thïn. Na cï diɛɛn ɣeer, abï kaamda wën ë mɛnhkä cï ben lueel lɔ lë Bol, ku lueel an, lakä, lueel kul jɔŋdɛ dun Atim. Alueel yïn ë tik rin, alueel alaŋ kääk ë dï kën diɛɛr ye looi ke kën wo kɔŋ thiëëc wo lë yïn, ku lueel ka raan paan ë buɔt ë kuën. Kun jɔk ba diɛɛr ye looi, ku acä alaŋ kääc bɛ looi ke kën thiëëc. So ke wan cä aŋic yï kun jɔk në dun Atim ke bï paanda ke nyan thiin koor yen, ka cä diɛɛr ye ke mïth bɛ looi ku bɛ̈i keek. Anhialic aya lueel abï tök kënë keek, yan acïn dïït bä la thïn, abï kɔc ë tënë rin ke wun ku wä, ku jɔk dït acï. Nhialic abï tök kɔc cun ë Bol kääc, abï dhiëth ë pian ë guöp. Kë gɛ̈ɛ̈k cï tëëk ëbën, acïn kë kaap aŋic thïn. Ku mɛnhɛn yen ke këdï. Ku cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wä, ku jɔk dït acï. Amen. Nhial acut ëtënë, adun, adhiën cɔl Majök acï jäl acï lɔ baai. Abï rëër kɛn yen, a rëër tënë wën kɛn yen. Nyandeŋ Malɔu rëër nhial tënë kɛn yen. Alë bï raan dɛ̈ luɛl ka arëër ruɔ̈n de kubaar, acie ruɔ̈n de kubaar ke rëër. Nyandeŋ Malɔu nhial tënë, Nyandeŋ Malɔu ee dhiɔm de wën kääc, ee dhiɔm de Pagɛ̈ɛ̈r Aguëi. Wën ë Pagɛ̈ɛ̈r Aguëi ë ka bï raan baai tënë. Akɛn ade këdï loi, ë Deŋ Aruëi, ë tök ke wën kääc baai tënë. Ë nyin, yen ka bï tïŋ ë Deŋ Aruëi, yen ka ben bɛ rëër ë dhiɔm de wään määth, ma rëër en ëtënë. Ku ke dhiɔm de wään määth, määth dï Deŋ Aruëi ë raan cï wook, ku Aguëi Pagɛ̈ɛ̈r ë raan cï wook, Aguëi ë ka bï raan baai tënë, na de ka cak bɛ kuöc paanda, ke ka Aguëi Pagɛ̈ɛ̈r ë ka bï raan ëtënë. So kën, ruɔ̈n, ë ruɔ̈n ë Pawïïr, yen ka bï yen ëtënë, ayen arëër ëtënë, ë ruɔ̈n de Pawïïr, acï ruɔ̈n, rëër ëtënë ruɔ̈n de kubaar. Ayen, na ye raan cä tïŋ, alë bï luɛl ke mɛn yen alɛ̈k arëër ëtënë. Arëër ëtënë, ë dhiɔm de wään määth, yen ka rëër en ëtënë. Awek cakë muɔ̈ɔ̈th, ku wek cakë leec. Nyandeŋ ka kënë wën acï rɔt wau ëbën, aka cï bï bɛ wau raan dɛ̈. Ë raan cï rɔt guiir ëtök, ayen acä bï bɛ lueel arëët. It's Bernardo on the beat. Yïn ca lor ë ɣapiɔ̈u mɛnh yen diɛi nhiaar. Du cieŋ nhial aca lony në pïïr jut yen athiëëc bä ya bäk kuat. Ee këpiɛth bä pak ë raan, bä röör tïŋ ka yï wɛɛi mɛnhdu yï amit. Acïn kën apiath të nyiëc cäk piny nɔm awär mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u bä yï lor mɛnh yen diɛi nhiaar. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world, okay, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor bä mɛr ë wai. Welcome to the world, okay, baby malaika. Welcome to the world, okay, baby malaika. Happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. ba mɛr awai. Welcome to the world, a child, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ye pïïr ye wïc acam ada, yïn ë many ɣɛɛr piny cë ya, yïn buk lor wo mɛth cë bɛ̈ndu na wai ye piɔ̈u nhiaar wo mit piɔ̈th, bul du ka bï dɔm ë lup. Alɛc, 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 Nhialic ë paan nhial, Nhialic ë kuar kuɔ bɛ̈ndu piny nɔm acï rɔt tïŋ, ee kënë cï thany thɛɛr ke raan ëbën bï kɛɛr abï cïn de ɣɔɔr ë tiɔm nɔm. Piɔ̈nde nhiëër de mɛn diɛk abä kuɔny bɛ̈n. Alɔn ëbɛ̈n ë ye wuur ku mama du atïtïn ya. Welcome to the world, a child, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, a child, baby malaika. Welcome to the world, a child, baby malaika. Happy baby shower day. Alɔn ëbɛ̈n ë ye wuur ku mama du atïtïn ya. Welcome to the world, a child, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, a child, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ë piath ë mɛnhdun ca dhiëëth, yïn ë riëëu të cïn manydu keer bï bänydu cïn ë thok ë cï liɛɛt de bär. Yen ë ka yen ë lɔ̈ŋ Nhialic ca tek ayic bï mɛn bï ɛn kɔc në dhiu biɛny miɔ̈c piny ka yen ë ruaan. Na cɔl akɔ̈l kë yïn dɔŋ piny nɔm ë mɛn ca dhiëëth. Kuanduɔn ëbɛ̈n ku ye wuur ku mama du atïtïn ya. Welcome to the world, a child, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, a child, baby malaika. Welcome to the world, a child, baby malaika. Happy baby shower day. Kuanduɔn ëbɛ̈n ë ye wuur ku mama du atïtïn ya. Welcome to the world, a child, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, a child, baby malaika. Happy baby shower day. Victoria Nyandeng Maŋuak. Welcome to the world, a child, baby malaika. It's the Nado on the beat. Welcome to the world, a child, baby malaika. Yïn ca lor ë ɣapiɔ̈u mɛnh yen diɛi nhiaar. Du cieŋ nhial aca lony në pïïr jut yen athiëëc ba ya bäk kuat. Ee kë piɛth ba pak ë raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi yï mɛnhdu yï amit. Acïn kën apiath të nyiëëc cä röt piny nɔm awär mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u ba yï loor mɛnh yen diɛi nhiaar. Kuanduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atïtïn ya. Welcome to the world, a child, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, a child, baby malaika. Welcome to the world, a child, baby malaika. Happy baby shower day. Kuanduɔn ëbɛ̈n ë ye wuur ku mama du atïtïn ya. Welcome to the world, a child, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, a child, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ye pïïr ye wïc acam ada, yïn ë many ɣɛɛr piny cë ya, yïn buk lor wo mɛth cë bɛ̈ndu na wai ye piɔ̈u nhiaar wo mit piɔ̈th, bul du ka bï dɔm ë lup. Alɛc, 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 Nhialic ë paan nhial, Nhialic ë kuar kuɔ bɛ̈ndu piny nɔm acï rɔt tïŋ, ee kënë cï thany thɛɛr ke raan ëbën bï kɛɛr abï cïn de ɣɔɔr ë tiɔm nɔm. Piɔ̈nde nhiëër de mɛn diɛk abä kuɔny bɛ̈n. Alɔn ëbɛ̈n ë ye wuur ku mama du atïtïn ya. Welcome to the world, a child, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, a child, baby malaika. Welcome to the world, a child, baby malaika. Happy baby shower day. Kuanduɔn ëbɛ̈n ë ye wuur ku mama du atïtïn ya. Welcome to the world, a child, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, a child, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ë piath ë mɛnhdun ca dhiëëth, yïn ë riëëu të cïn manydu keer bï bänydu cïn ë thok ë cï liɛɛt de bär. Yen ë ka yen ë lɔ̈ŋ Nhialic ca tek ayic bï mɛn bï ɛn kɔc në dhiu biɛny miɔ̈c piny ka yen ë ruaan. Na cɔl akɔl kë yïn dɔŋ piny nɔm ë mɛn ca thiëc. Panduan ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atitin ya. Welcome to the world, acie baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, acie baby malaika. Diök diäk aya ni thiëc awa bï mɛnh dhï cop ke piɔl guɔ̈p. Welcome to the world, acie baby malaika. Anyin ë thith acï cop ë cɔk aca thith ë dɔ̈ɔ̈r. Happy baby shower day. Panduan ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atitin ya. Welcome to the world, acie baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, acie baby malaika. Diök diäk aya ni thiëc awa bï mɛnh dhï cop ke piɔl guɔ̈p. Anyin ë thith acï cop ë cɔk aca. Welcome to the world, acie baby malaika. It's the Nado on the beat. Welcome to the world, acie baby malaika. Yïn ca lor ë ɣapiɔ̈u mɛnh yen diɛi nhiaar. Du cieŋ nhial aca lony në pïïr jut yen athiëëc ba ya bäk kuat. Ee kë piɛth ba pak ë raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi yï mɛnhdu yï amit. Acïn kën apiath të nyiëc cä röt piny nɔm awɛr mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u ba yï loor mɛnh yen diɛi nhiaar. Panduan ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atitin ya. Welcome to the world, acie baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, acie baby malaika. Diök diäk aya ni thiëc awa bï mɛnh dhï cop ke piɔl guɔ̈p. Welcome to the world, acie baby malaika. Anyin ë thith acï cop ë cɔk aca thith ë dɔ̈ɔ̈r. Happy baby shower day. Panduan ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atitin ya. Welcome to the world, acie baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, acie baby malaika. Diök diäk aya ni thiëc awa bï mɛnh dhï cop ke piɔl guɔ̈p. Anyin ë thith acï cop ë cɔk aca thith ë dɔ̈ɔ̈r. Happy baby shower day. Yïn ë pïïr diɛ̈ wïc acam ada yïn ë many ɣɛɛr piny cë ya yïn bu lor wɔ mɛth cë bɛ̈n du na wai ye piɔ̈u nhiaar wɔ mit piɔ̈th bul du ka bï dɔm ë lup. Alɛc, alɛc cë, alɛc Nhialic ë paan nhial, Nhialic ë kuar kuɔ bɛ̈n du piny nɔm acï rɔt tïŋ ë kënë cï thany thɛɛr ke raan ëbën bï kɛɛr abï cïn de ɣɔɔr ë tiɔm nɔm. Piɔ̈nde nhiëër de mɛn diäk abä kuɔny bɛ̈n. Panduan ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atitin ya. Welcome to the world, acie baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, acie baby malaika. Diök diäk aya ni thiëc awa bï mɛnh dhï cop ke piɔl guɔ̈p. Welcome to the world, acie baby malaika. Anyin ë thith acï cop ë cɔk aca thith ë dɔ̈ɔ̈r. Happy baby shower day. Panduan ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atitin ya. Welcome to the world, acie baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world, acie baby malaika. Diök diäk aya ni thiëc awa bï mɛnh dhï cop ke piɔl guɔ̈p. Anyin ë thith acï cop ë cɔk aca thith ë dɔ̈ɔ̈r. Happy baby shower day. Yïn ë piath ë mɛnhdun ca dhiëth. Yïn ë riëëu të cïn manydu keer bï bänydu cïn ë thok ë cï liɛɛt de bar. Yen ë ka